fola mai Awa e te fiwe whahatali lo mataire Yo o mai a soua e vai vai Tau e mi pea na samari umai ai Manuia i tau si o la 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 Savali umawa te pai tua Mahalo taia e mana tua Maingatana ngalo o mea tuai Ina naunga ua pasi se ai Tupua masi maua tutu mai ai ai Sene ai to e mawhai Matala loa ma e tau mawhai mai o Yesu Pena o loo tui tui Siti a Uala ta mai Fori mai Siti a Uala ta mai Fori mai Te leo tau sangana e tau o samai ai le wha o la tama e nu ule na o rongo wha tani mai nei oi o mo se wale o ai ma se fulu tau sanga o tau mawhai mai kanana le na uale au ai le lei o sua ua o iai au o e ma ui e tau mawhai mai Malolo si mai le a sole a i uala tala mai tu esene no le o la fa mai mai tau sama mai ata ai sai tia uala tala mai oi mai si tia uala tala In this update, assurance for parents there's no need to freak out over coloured sand products being recalled due to asbestos contamination. Independent testing has identified 4 additional products sold by Kmart that tested positive for tremolite asbestos. The 14-piece Sandcastle building set and the blue, green and pink Magic Sand sets. That's on top of EC Rainbow Sand and Creatistics coloured sand being recalled earlier this week. Dozens of schools and preschools across New Zealand and Australia have been fully or partially closed after the warning. Australian Medical Association's Nick Yim says there was a low risk that the asbestos could become airborne or fine enough for inhalation. I'd like to reassure parents the risk is very, very low. After more than 2 decades, Lake Wanaka reached a major victory in its battle against an invasive aquatic weed. Lake Recife has been cleared from 40 kilometres of the lake's shoreline. Hostility appears to be becoming normalised across all New Zealand sports.
The Areto Global Hate Speech Index shows there's persistent sexist and transphobic abuse, threatening players, officials and fan engagement. Women's leagues still face the highest levels, but men's sports are increasingly affected. Areto Labs founder Jacqueline Comer says it's only getting worse. The longer that we let things go in terms of allowing certain types of speech to happen online without any consequences, the more normalised it becomes. Sexual violence victims are waiting long stretches for their day in court. In the 12 months to June, the average wait for a judge-alone trial across the country was almost 300 days. Claudia O'Neill reports. The wait's even longer for High Court trials, with delays averaging 627 days. Ministry of Justice data reveals 41% of the sexual assaults reported to police in 2022 that had progressed to a court hearing were still waiting for an outcome after 2 years. That's up from 30% in 2018. That's news. In sport, tomorrow's mouth-watering England All Blacks test at Twickenham could decide the visitors' Grand Slam hopes. Former England international Will Greenwood admits he's not sure if his side will be able to claim victory. You never really beat the All Blacks. You sort of have more points on the board when the final whistle goes, but you sort of always feel that if the game went another 10 minutes, they might just get back in front. A new coaching role for former Black Caps skipper Tim Southee, the New Zealand pace bowling great's been appointed as the new bowling coach of the Kolkata Knight Riders for the 2026 Indian Premier League season. Southee's been serving as a fast bowling consultant for England. The 36-year-old returns to the Knight Riders, having been part of their squad from 2021 to 2023. That's sport. I'm Sandy Hodge. Mana tua le amatanga ya upu mau loi mata na e whai mai e le ai se unga o la ta mafutanga wa e lo nei le o langa ma ua sui fo I o lo uanganga o nei mau mea na o mana o iai Walelea uma ile ala Sila maya ia inei mea ua o whai O lalo I foretu unga mau o te tāu atu Ua o fo I mai Umatu o si o uola Fasia ita I whaitionga Ai mo oe o te le I whaafiti Sa o whai o mea sili sili O te whiwhi lava e whaatalofa mo fo lofa I a te oe I le nei fo I tai au fau o le aso tonai Wa awhalele I a I le masina Aso sifurma le lima o le masina o Novema Lua afe lua se furuma le lima. Tātonu le tū lae. Tasi wha malurunga. Tu sātau mawhaile tātou masini. Ea, lea la ua mātango fie ona ua papa ilelei I ai ia lima o le tātou insinia. Ea ma ua mawhai e fo I ona e sila mai. Ea au te leilo atu oe na o le vaenga. O au komeni ia lea o te whaitau atu iai. Wha malo lea la usu le nektai au. Fa malo fo I le soifua munuia ti ute mawhai wālo Filima sa whea ngai ma le atunu u le lava iaso ua tuana I atu ia ua ngā ngai fo ai le whaiva o Samoa ngā ngai fo I ma le la o le lava iaso mafutia ua sola a o le reitai au ua whai e le atua ia ma teita I ma yeilo tau soifua se malosi fo I o le au au na nei ua tātou toi wheloa I ai ma lau lua whesila whai
I luma o le atua I lona anga le lei. Luma fo I o le nuu, ai le o tua o le nuu. Le lofa fo I o le atua ua mawhai ai o na tātou whelua I pu e o manu, ai le o pu e o mala. Wha moe sa manuia malolonga I le po ana po, le ala whai fo I whanunga le lei, I le balei fua mai le nei tae au fo. Ya, o lo o lawa lunga le fu o le anga le lei o le atua. E le pui pui o lo tau soifuanga lue, tau tua ma le au na. Ia, e whapena fo I a te au nei. Ia langona I le anganga whaftai, I le tātou matei siri le langi, ona o lona alofa maluna anga le lei, ua o se tau e lele ma le lau wha. Sa ofa la le lei le tua, ma lo a fua ai lau ua maua, I lau wanga le lei, ua tātou toe wheloa I e foi. Ia, wha malu malu pea au alofa o le tātou matei siri, I lunga o le lo le tātou tunu. Ia, e ei takata lai malo le le, ai e fui tangata pei o I tātou, le fo ua tātou wala usu mai, e whai ia le tātou whasoa. Ma wha au wau ia le au onanga ma le tautua, a le siu fongo Samoa ma le a taua savea se yuli pe stata ma langi. Le urua ia li Al Harrington tu manu vau le vea, I le TANOA AVA, e te maua le sao. Ava mua le tua le nei tai au, tau mafa se ava, o moli fo I ava, wale au whai ngā luenga te tofi. Ia, au yeisi na swalofi. Whawhetai o le ata inu ai. Tangwa oe, whaateitai o na asu leipu, mo moli leipu, whaatulutulu ma whaasina sina. Sina swalofi a wale lofa ma le anga le lei o le atua. Ia, lau ava lea Samoa, lau ava fo I lea le atua. Sa ofa la le nei vai aso atoa. Sa e tau muli ai. Ma ave ese, ma whaatafa I au vale, ma e wha moe fo I le pea ulanga vale. Ia, ai maise fo I o le matui ma le ngao, le maa wha lave a au o tele na whanu ai tama wha pele a Samoa. Ai ale nei tai au. E ui fo I le ala whai, ma la ngona fo I le leo I rama, ona o le vala au pa ia le atua. Ia, ai le tui titi ai le nganga whaftai. O le fina ngalo fai tō tasi mo whaiva pa ia nā o le atua. O ia nā te au mai, o ia fo I nā te toe wha. Fo I atu le tangata. O lana mea na whai. O lana tangata na whai. I mai pule foi o ia nā te au mai. Ma le teimi e toe manatu ai. O tatau na e sau. Whai asi le anga ke leo si au amio. Ma ua lava fo I ngā mea se ngai whai o. That's why foi le pe tango e fa tusa foi le I matua fa le la lorangi nei awa po le amalea ya e fa pe na wingo o te mamtina matua foi le pe o ina e fa longo ta tele ya na ami foi le o e sa fa I mai ile as I fa ya ku paluku o le ko inga malo makua I lo le fa me malo le fa saong wai fatu I ese le ainga. E kau ki hamaka fo ia, e mea le reality check, tātou te tala noa matali e, awa o mea mo I a mea na. Ia, ta oto atu pa ia I sā mawhai ngā o le atunu, alu le nei vai aso, tau langi pa ia o le atunu. Ai maise fo I, ia, o pa ia ma mamalu o le tāwhatolu, ia, awale vātangata o Samoa. E le ngata o pa ia ma mamalu wha le malo, pa ia fo I ma mamalu wha le anganu. Ia, ai ia manuia, ma manatua, e mawalunga pea, le vi inga, o le atua, e si e ana au na pa ia. Le a inga sa le vi, ia mai se fo I, o le au whainga luenga tutofi fata whai taulanga e fia. E le ngata lai whai whi au fau ma le whale tua. Le fato au mai e tausi lo la nu. Ia ai whapena fui, I le toa tele o to ina malo manu malo mana I o lātou whaletua. Mapu mai, te I manawa tasi le toa li I o lewa no tau wha au ngase. Ia o mata se I le ngā ruenga le atua, ona o le tau wasu o swino le puvai o le ola. Le au na le ie ma le wha mahone I nā ulu whale maia I le fia o lo wali. Ata lofa ia te oe le nei tae au fau.
Re ngā tui lea, nai ta mam tina mātua o lea tunu. Alo le soifu mruia whaftai fōi, lau tō te talo lo wafe mai ai, ma manatua le pulenga, ia, ma le au whainga luenga le Radio Samoa. Ia, mai se isi au nanga umalawa, o lo o a afia, ia, ma whapenao na loto iai, alo matama whanau a Samoa. Le ngato i New Zealand ei, whapena fōi le tātou o tunu pele mo na lau whanua me ele, i lana tāpua inga i Samoa. Ai maise, Samoa, Porto i tū e fio le larolangi. Le nei atu nuu a vea mo tātou a inga lona lua. E le ngātou i le nā, Australia le nale. Ia, whapea fo i Hawaii, Amerika, Kanata, Alaska, ia, le atu Asia, whapena fo i le Pasifika, ma le atu Polensia. Ia, ma le atu Europa. Whatalofa ia te oe. O whea lava o lo o maua ai le awa noa e whaafonga mai. Ia, alo le sui fōmanuia. O whalofa fo i mo oe. Ia, e maise ngā ruenga lo whenga iai i le so. Awhi mai la ia leo le tātou whatalofa. Ia te i latou o pāanga tau tino ale si ufongo Samoa. Le ngā ngai fō whaiva, le TANOA AVA, le i atau o Savea. Mai le asunga fuose i o i le aso tonai. Yes, it is loyal on the tangata. Thank you to our loyal fans dedicated to the Ngangai for Favor and the TANOA AVA every Saturday, and plus every other program on Radio Samoa from Monday till Monday. Again, talofa tuai lunga le tātou apia fōlinga, lea ua whaatasi mai le tamaitai o mei avito, Henry Tui, ia, whapea fōi, ia, le uso ia tausili, tua i malo. Malo, le soi fuamanuia, i la toa nei e mua. Ioe, ona amata, ona anga i mai lunga, ma tusi whaamanuia mai, ma whaatalo wha mai, i tawhai fi o le larulangi. Ia, mai se fōi, o i la tau, the local fans and local listeners around Auckland itself. Me avito Philip Villi, watching you from Ranui in West Auckland. Talofa. Malo se fumanuia le nei tai au, tausili tuai malo. Talofa ia te oe le uso ma le ainga. Ia, whapena fōi le uso ia ausange siosi. Watching you from Melbourne, Australia. Ia, o le ali o LEJ 4659, watching you from America. Talofa lava malo le soifua manuia. Whawhawida tāni elu. Aloli le soifua le rei fo i taia fo baseman. Watching you from Tafuna in American Samoa. Timu e noka. Whatalofa o tātou ainga umalava. E tātou uso i sasai. Tutuila mamanua. Alo le soifua manuia. Amai se fo. Ia o le pulenga malo o lo iai nei, le ngate le Palestinian o sanate, le ufionga tua olo, mana ia Freund, ia whapea fo i le wharetua, ia pa i le tausieri i, ia ai moise fo i, le lutena, ma le lutena kovana, le fongftalai, le fionga, le whaamasino, ia mauto uma fo i o mauta e lua, o le senate, o upu whai o le malo tuile manua, ia, i le tau tue whailo, I lo tātou I tu vai, I ale a fio tama ma ainga fo I matama, ia e maise fo I le usonga, ia tu mua mapule, o I tu au ma la taua ainga I le tai ma le vaa o fonti, o tama le manu o tele, ia ama to o fo I o le fale ula. Ia, ai le ngata lailena, o le fio I lau fionga, I le au madu le malo ma le faltua, ia po lau masiofo, Io le title fo le masiofo le na ave se tu le pa mala tu banga ave se fu ai le lo po le mafuanga ai wo fio masiofo sis o ka ko ki a makal kali ya la ufio le malu le malo fa pe fo I la masiofo o le fono a suito fia fa talo fa tu ya auto a fionga ya mai se foi lau fionga I le li I pandemia. Ia e mese foi sui pandemia e tolua. Le mamalu I le saufa inga minstau le kapeneta
ia ma minsta lango aia le fonga fitalai ma le sui fonga fitalai o le mautafono ia whapea fo'i lau fionga i le whaamsino o le whaamsinonga mawalunga ai maise o li i muta mai tai tupu mai whale tua matausi o lo lātou tau ave ia le tofi whaamasino o li i muta mai tai ofisa fo'i o le whaamsinonga ia ai maise le palestine o whaamsinonga o whanua masuafa mai lātou umar le whaululunga le whaamsinonga a Samoa whaatalofa i le tāwhatolu ai maise fo'i i tū tau angai o le malo alo le suifu mnuia whapena fo'i a te o tau whaululunga matanga ruenga e uiang o koupi o pāma o kou kikifa ma a lea e tu i a tupea a watu pea ia le whautuanga ma watu fo'i le tu walalo alo whaia le whainga malo usita nio i lau minsta ma le minsta lango lango ave iai le se lau se fulu pasene la fa fena fai o le nai tau te ngā lulu e mau tau sila i mea o lo o tau whaatino a o lo o sisila fofonga o le atua pe mai foi kou ke lo loku ma tau tō anga i tāpua inga ia mau tau i loa le lei e le mawhai o nou tau au auna ini atua se lua ai liliu fo i tangata ma twist ia upu o le fionga le li pane mi o lo whambai e le tua ia tama le malo nei ai mai se fo i o matanga luenga ese uma Ministries of the Government of Samoa awe le fi whaimea ia e le one tangata anga waa ia le malo mana tama whanau ai le o whai atu ia le palimia ia ma minister a whai te le performo la tuli oe le mo se tala whapena nao na whapena atu o saunoanga me ia e watu e pei fo le leo ni muanga ngana ia ma le meo le o le utu ngana e pei e wha lilo a olo o watu ai ia te oe le fe au tā ua ma le savali a nga i mai tātou ngā lulu e whatasi le sisi o mai e tuli nisi a olo o watu a whai ua e le mana o e langolango ina le whai ngā malo la le mea le ona e se e ima e ngā lua pei e te si la fia le lei e le onga tusa le futia ma le umele o lou malmalama ma le mea o lo o mana o mai ai le malo fau e te tau ana ngā i ai le tau mua o le sāfu lau o le atunu o ina ia manuia yeah. So quietly just a few sentences on a paper mai wala au lau minsta lau fionga le minsta o te fia tala noa ia te oi whawhetai mo le awa noa sa o ngā lue ai ma tuina mai ia te au nei o le whaurulunga o le matanga luenga. Wai le ai ma seisi e toa le loto whai se mea whapena. I le loto ma whapea tua i leo minister. A o le so, ua musuia ia ua le nganga o le tua, o te whaia le mea sao. O te le langulanguina le whainga malo, lea, o te wha mawai atu. Ma toe mo moli atu, le tofi o le CEO. Ne i o uanga sala i lumo le tua. I lo unofo atu pea, ma o le whaia, le fina ngalo o le malo, a o lo sila mai le tua. Whatai ta ila, o na whaia se tangata, o le toa ma le wha maoni le tangata lena. Leave the job in a proper manner and resigned with loyalty. With respect. Ia ka horo mo toi mo mori atu le tofi ngā le malo. Ai ole a o walu. E sa ili seisi mea o te fia iai. Ma whaatino seisi au o nanga ma seisi tau tua. Ale kalarenga. Ka kou a wakai fo ile nei tai ao. Se tasi o mata upu e siri o na ta ua fo ile nei vai aso. Lea sa lau munu iai ia le tūlanga. O le whaamsinonga i le vāo tui loma.
o le sui o le HRPP, le ana ta mo o lalo le fua a le HRPP, a le manuia. Whaasanga na mōlianga, i le fionga, i le sui pāle mia, ma le minsta o ngā luenga te tele le atunu, ia le fionga, ia toe lupe. Nā le mena tupu, wa ngā i mai le hero PP, ma whai le lato application po le talo sanga le whamsinonga. E fia whai se lato i tū, e tolu i ai tū o le whamsinonga. Tutu la i atu, ia isi lo ia, e te tee i ai, e leise kouwhi au. Peitai, watalia e le whamsinonga. The application has been accepted and granted the chance and the opportunity to have your day in court as the third party to the case. Nā la le mea ua tūlai mai nei, pe o nau tō whaafonga o whamatalaina manino la so nafi. O mai loa la, ua talia ina e le hero pipi. Le whaatanga ina e lātou, e whailo lātou i tū, e tolu i ai tū o le whamsinonga. Ona o le lātou talitonunga. O lo o iai a lātou mōli mau. Ma o lo o iai fo i le sui whaipule. O lo o lau manu ia. O lo o iai ni ana mau tustusia, ma ua tau fiofia. Po o le record, ina ia whaamalosi ai ia le lato whinaunga. A e mai fōle ata, ua tū lei mai. O le tofi o le tu malo o whaasale anga. Le tō wha ia namulau ulu, leota, sami, leota, po le sunga fo i le papali tele. Au le lai au mai le evidence. O le meo le talanoanga i le telefoni i na pue whaasoli tu la fono. O lo manino le Privacy Act. A wai to tusa le le Privacy Act a Samoa ma le Privacy Act a New Zealand. A wai pei o le tu la fono whawai a New Zealand i lea fo i vaiango le whaamsinonga. E whapena fo i o na muri tai ai i tātou i Samoa. O lou po e ina leo sa ulua tala noanga wha sama noa. O lo o iai le wha tuanga i lo ulua wā. E le whai e sisi se mea pi o. E ufi wha manungase ai lamai. Ma le tali tonunga o le a wha o ngaina se nā tala noanga i se teimi o mua. E wha o ai ni mōrianga. Male manatu e wha mao ni ai ni tuua inga. Ma wha malo si ai foi. Ia le whinaunga wha le tū la fono o ua soli se tū la fono. A le lau maua nei. Wa malama le lei i ai ia le tō wha i anamula ulu. His actions were illegal. O lona puoina lea. Ma whai mai o loo ia te ia. Recordings and audio recordings nei. E tau ai mawhango o na mulau. I ona tu watu la ia lei lumo le whaamsinonga. It is the court's discretion to use that evidence as inadmissible or admissible in the court of law. Ia me lana utupulo. Me I lo masami lota ia kopele kosi. Tongi atu I o le whaamsinonga. Watu iai. Au te le tū e whaise mori mau. Wa whautua ina ue lo ui tū malo. Tu uia le mata upu atu I loma. Male fionga I le sui pāle mia. They will deal with it in their own private capacity as both sons of ole tu malo fale alili. Arela u fale velave fu ia. Vaenga lona lua, wa mai tauina, una ti tō ai fōi, ma whale tonu le tāpenanga le hero pipi. Ona o lewe loa tunei. O le affidavit pa o le moli mau tustusia whaatauto ina lea na whai.
Ta pena ele whailau tusi le sunga ia limoni, po le tofa ia le ala. Ai ave whaasaini ai ia le tofa ia namlo ulu. Lea fo la ua whai tete namlo ulu. E whainga tā o na whai atu sa na tala e whapea. Lau e fionga le whamsina. Male mamalu o le whamsinonga. I maise two of the big guns that are presiding over this court case. Ioi, o tama matutua ia. O le fionga I le whamsino sili. The Honourable Justice Satiu Simativo Perese. Whapea foi one of the senior Justice Honourable Lei Ataua Le Sa Darrell Clark. O tama matutua la ia leo o tilo nei le finaunga lea. Ina ua au mai le tusia na mlaulu. Au te le fia tu la I e whaise mori mau. Leanga wa uma ona fautua ina a uelo ui tu malo ia tausi le file mu. Sa iai fo ina mata upu whapene I le panoto le lua fe lua sifulma le tasi. Sa feutanga iai ma fetu na I muniao ma soa le pule. Ma malie ai papali I leota na mula ulu. E wha sao le fionga le fong of the line. Wha mai a ma soa le pule I tua. Awane I o le wha msinonga. Ma tuu le avanoa I le sunga le papali tele. Li o ta eu ma se pau. E wha awawa I le tofi o le tu malo. Ma o ai lava ina avea o le fonga fitalai. O le mauta. Mai le tu malo wha sale angator. Seisi sila la iai. I le tā ua tele o wha sale anga numero lua. I le tā ua tele o le so le pule. Le wha tamali I ai maise. O tū maanga e amana I ai le vāna nofu. Upu a ia le te talanoa atu ai. O le upu e na o le lua mataitus. Wha leo ngō fie. A o le tausi ina. O le upu leo. E ta ilo fo I le miliona ta la o le poloketi le vevesi e nei. Pe fia. Le te leo se tupe. E ofo ina mai. E tausi e le upu lea. E le mawhai. Le upu lea o le vā. Le vi a o le vā. Po whea lava Samoa e a ngai ai. Totonu o le fale. Fafo atu o le fale. Le kalesia. Le nuu. Whaala pulputonga tangata. So o se mea. Pe wha ngā patino I le tāwhea ngai ai. Pele ai, po se vaenga, e aluatu ka amilo aku I, whaato au o ia te oe. Whether you use this word, the sacred space, with 2 syllables and letters, the most expensive word ever recorded and produced and been expressed in the Samoan language. E se se lona tausi le vālea. Nei tamai upu, e masofa mama ape atoa le fale ali I ma le ano fale o so se mafutanga, e o lava I urunga ali I ma whainga wō, ma le vāo tangata e tō lua, whalapu putonga e kalesia ngā luenga, le anga nuu ma le vānu nofo Samoa. Pe ala le nā leu te whai atua nei, au te matua I o uofu, I le mawhai, ona tausia lea upu ma tautia. Lona onga ma lona fianga pe a whai e le mawhai. Ona I loa. If this 2 syllables word and 2 letter word, the most smallest and simplest word in the world, can create chaos and even death, e o lava I leo ti ma le masa o le toto. Pe a le leo na tausi le upula. Le vā. Le vā no nofo, le vā tangata. Le vā whianga iai, le vā tupuia. Vā o le malo, vā o tangata o le malo, vā o le whaipule.
I leisi whaipule. Le vao le whaipule, matangata lau tele lea fo i tā masani na tātou vevesi ai. I upu e lafo e whaipule i tangata lau tele. Ma upu e lafo e lesi whaipule. Vāwha e ka lesia. Au le tātou vāna nofo ma le vātu tu. E matau tia le upu. E matau tia le nā upu. A ea whenunuti. Whamai e sa o le lei o sa vea. E le si le upu le nā. Upu le nā wa o i mātou le mātou tamā. Ma wha manatu pēa lava pēa. Te iau o lava fo i na ua wala au le atua i le toina. Ai le mawhai o na whaangaloina ana upu ia. Manatu le vā. Nā le lua amata i tus. Si pelang o fie, wha leong o fie. Ai o se upu. O amatua i taunga tā tele lono tausia. E malepe ai a inga, malepe whaleali, i malepe mawhtanga, malepe lepe, ma sofa, ma tongi. Ko ke fiu e ko e kau kaputa ko le vā. Wa masaa le ipuvai, wa le mawhai o na toe awa o mai. A o i fo i le mata upu lea le hero pipi wa vea i nei i la tō se vaenga lona tolu po se i tū tolu. O le whaamsinonga i le vā o tui loma whapea fo i lona uso. Le fionga i le sui pare i amale minsta. O ngā luenga te tele. Wātangia mai ai i. O ngā ioinga i na whainei. O ngā ioinga lava. E atangia mai ai. Le manatu, ma le loto, ma taua. E le lei. E le anga le loto. No mana oa i wha o ngā mea ia. Ina ia wha ma sofa ma wha ma lepe ai le vā. Ale mea moni lava. Ele ai ma se fe au. E ala lai e fua. Ia le hero pipi. Tu utama. Ta alo a ouso. Fai le la fai unga. Fai le fai unga. Ele lei mo le tumalo. But you can see now, by far, ladies and gentlemen, the issue brought by HRPP and the application to be the third party to this court case reflects conspiracy to commit and incriminate somebody and implicate somebody. Faufonga uma ia na fai. E leo se nganga le leina la in fai. La wana nofo ne ma longo mai. A le mele o tula i mai. Wa toi li liu atu le au. Wa toi whasanga sanga atu matatao sa ta velo mai. Ne whanea le ona. Mana malama le lei upu nei. O muanga ngana. Fa mai, a whai te nofo se whale tio ata. Awe te masani le meri tau ai maa. Awa e tasi aliu mai o sistanga ta tongi lo whale. Sita mai ta e a whapenei e salalau a toa i tio ata o lo whale ki oka. So you live in a glass house, stop throwing rocks. Because somebody can turn around and throw just a little stone like this, and it will crack the heck out of your glass house. Koto sisila ia le matauti o talana. Ia leala. Watulai mai ia le tofa ia namula ulu. Matatalo mai i le whaamsinonga. Whaamole ua umona utusi atu. Wa au whase tuangalu mai o te le mana o te tula i e whaise moni mau i le nei mata upu a lava lea. Aia, o le taua nau lava e le whailautusi. Taua nau lava e le vaenga whapawhai. Push
push some more. Too late talo fai. Too late mai lava, le tō whā. Ia namula ulu e sau e mori mau ina ia whaaleanga ai. Isi uso ia. Ma le la mata upo e patino le la ai tū malo. O ia whaia le fo. Na o tui loma lava. Malona uso amin star. Le fionga ile sui pale mia. Ala le mele whaia le ropipi malawari ia. Tu ulo wisu ile me puta ilo manaba. Ma manuia ma e ma ona lele iai. Ale tu ula leo le isu i o le mata upu o whale ale li talo whai. Ua wha mua le pati wha upu whai. Ma le vaenga wha upu whai o le hero pipi. Lea na tāmu mo e umamai ai na yuso nei i lalo le lato fua. Ai wha tuatua nai i tō ma lo o uso nei. E alu vaenga wha upu whai. Ma pati wha upu whai. Ngase le toa. Le to iai se malu si anga. Pe a whai e le tū malo. Mea tonu ale nā leo o tō whafonga ma silsila ne iai le tu ainga ta longa lea. Leo wha aluan tutolo le hero pipi. Wa sola ma mou watu le malu si anga wha prokiki. Ma le malu si anga sa uu le pawa. Le la o toi tau ma whai so se au wala. Pe whati a polo, pe wha solitu la fono, pe ma lepe ai le wā. O le ea i tū malo, ma le i tū malo, whai. E o ai whai. Wa o wha lou le ma ngā. Wa le o toi loa, wha awa senga le me te tau na whai, ma se me le te tau na whai. Na paual tala lau whamai, let's go. The good, the bad, and the ugly, let's go, let's do it. A o aku e au ki whako, o whioki ai le mea lea, whai. E le tia po ai tanga te whioti i le mea lea, po ai ki whako ma komo le loho le pū le wala kua ngofi eri. You know, they don't care at all. I say, they will go to the end of the world to get their hands again and grasp that power that they are power hungry for. Mani tātou talanoa i le tātou ngangana, ma tātou talanoa fo i le ngangana peritania. Ia malamalama tangata uma, e o lava i tūpu langa talavau. Langa o lea a fia le universal suffrage. Tula fono whawai o whanga palota. O lo lus fuba le tasi tau sanga le tama ma le teiti tusape le matai. Wa maua lo wai a te tau ma lo wawanoa e te fili ai. Tai o lo i tū mā lo. E o i le pāle mene whai la tau ma o tau whonga tau mori. Nā lana mea le ua whai nei. There's no turning back a leo te whaiatu. You have a choice. Wa manatu la tātou woi pe whapene a tātou whioti ai lava. Pe tātou te toi whaia ina foi. Aua papole wa tātou masani le mele whaia ina. That's the attitude leo i ele te milenei. O whauwhaunga ma mawhauwhaunga le nā. Wale ai ase i whapeane. Ia tātou toi poto i petesa. O ai petesa. O le tā e lenga. E fufulu ma mai le loto. Ma toi atia e ai le malosi o le tangata ua mai. Mai le tino toi mai ma le loto. Mai ma le mawhauwhau. Wha au ngā te tau le vai ma le tā e lenga i petesa. Pe au tau fuafua nei i le talo le tuspa ia ma le tā e lenga i le vai i petesa. Nā lale me u kou le fufui ai. Ma kou ka e ele le lei ai.
Wa ngai fa mai lau kama ngalo can le si tau wa fo ia tangata fa sel lau mal tau media fa le kong le nga. Na mai a wa fa le tonu o ta ele le sami. A pe te salnal. Le vai e mawhai o na wha malolo ai la ngona o nganga o tino ma mawhau whaunga o tangata. Whapele i lau tau manatu fo lele ale o i is a metaphoric comparison. The healing nature of Bethesda. Ale tau te nofo e au tafo le vai, ma wha malu ai le vai. Ai au lewa wa ai tu nei. Ele ai ma seisi o tau o malo si ai. Ea ma wha pēnā fo i. O na wha malo loi na ai la ngona o loto o mafau fau manganga. Mo fiu a kofusia le vai. Ai mapuea ai folava. Na o mea le anga mea ye mafau ye. Patalo fatu. Ya kem motunga. A perfo i a fenunuti. O le tua fafine i a fuatino Iosefa. Alo fatu le tatu ta mamatua. Le fionga i a masoe tauli Iosefa. Ia fa perfo i a uncle tui mawalunga. Ia fa perfo i le uso i a vaisingano. Le tua fafine i a Erolini. Ia ma le uso i a Foleni. Ia manisi o le tatu aingolo o tau mafuta. I le nei taimi fo i o le auli. Fatalo fatu ia sotolu avei. Alo le soifu we are watching you from Mojave, California. Mojave Desert, talo fai. Alo le soifu we are tai fo. Lome tuitama, alo le mafuta mai, ia ele ngata fo lea o le tamaitai a malia urungia. Alole unsai. Watching you, Severe, from Las Vegas in California, close to Colorado. Emma Vaipua, Talvalava Malole Soifumanvia, Mika Milo. Ole Soyasi Unga Atoe, Malole Soifumanvia Vaftai, Lawrence Peterson. Femai, Teloi. Fapea o ainei la eusumai. Wai le usu mai ai wai malo le loto. Whakoele i whaia le loto, whakoa se ingangi le loto, 5 miliona. A o ana nafi, na se i ai le 5 miliona i Australia atoa. Tasi pē ale tangata. Wasui atoa lono langa morikirisi, masi ma le tausanga fōr nei. Tau whai unga o le lua whelus 5. Tunu mafono ese, so fatasi Maureen to fele. Ya, fatalo fatu malo so fumanvi. Ke malo ngangik. No lo. Lawrence Peterson, don't you worry about that. Frankie Mumuta, talo lava. Tavita Milo, ya, fa perfo I Aniva Nico. Watching you from Sydney, Australia. Press the like button, share our program, leave me a comment. I can read your comments tonight while, putting together the numbers, the winning numbers for Lotto. New Zealand. Aniva Nico, Talavalava. Hans Webster. Alola Soifuman. We are watching you from Perth in Western Australia. Yenena, Oto Vava Yatu, Nadu Malo, World Test to a Manu Malo, Yele. Le Black Caps o na nei foi ia le nai fitau ia le aua ale olpelek e foi le pema Australia e foi na la tute fuki ulu la fia na nei sunga ya fa fili fa mama ansiata solofuti alole soifumdia va los fuiva Fatima
lome tavita hisatake. Atalo fatu I le fionga ia fui maono la tu. Alol so fo mbuye la fionga ngaftasi faftai le vala au mai fo I le nei tai au. Fatalo fo I le uso ya au mua mai Wellington mal filtua mal no falo. Ya lo asiasi mai I lunga nei. Ia ma watu lo male uta vai fa pusa vai. Malui ali le toe fo yatu au mua mal filtua mal no falo. Ile lau mua I Wellington. Vai asa fau, ana o taunu watu le I Wellington. E va aia se tasi o fale o loa. O le a nga ia tu iai le tātou vai. Vai o le ola. Ina ia tulitasi ane iai le mamalu o Samoa loa. Lala mapapa au le lau mua I Wellington. Ia maua ai lau vai o le ola ale a inga o le a tau o sevea. Ua sidia I le ono se fulu tausanga o whaatino lea au nanga. Ala ua moni mawina le manuia ai o le to tele o le mamalu o le atunu. Ia nai tau tisi le fia le numero e wala. Wile a tau sevea mo sau vai o le ola. Olu o tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu. Whatalo whatu I le tamaitai ia vai. Le ai saua tustusi ngā mei a vito. Ia, whatalo whai leo so ia soli. Tamaitai ia soli u lale. Alole so fumanuia. Malingi McKay. Watching you from Plumpton, Sydney, Australia. It's 11 a.m. here in Sydney right now. Have a wonderful weekend. We tele lava. Le fai unga le vai aso ia te utau, pa ia maablunga le atunu, o lo o lala mapapa au Sydney, Australia. Ia mise fo I latou o lo iai Perth, Western Australia, o I latou o lo iai I Melbourne, ia whapea fo I Victoria, Brisbane, ia whatalofa I si auto fine, ia Whalevalu, na tapu, ia maleuso ia lua iwa na tapu. Ia whamalulu atu. Ia maisi o tātou ai. Lea la vau ke su ea le kou kamau. O I fo I le ko inga leo kangaka. O matuali loa po whela e lafi mo na toto. Ia, seu manu papali watching you from Griffith in Australia. O sinoi vai ono, talo whalava malo le soifu mnuia. Ia, whatalo whatu. O le sau leonge New Afa Ese. Pulu sau, tautala o le vau. Ia, ai, whamai, o whele mauti ai. O apolima tai, talo whai ai ngole tai. O lo o whaafonga mai o le malai o le toli. I apolima tai. Atalo whatu. I le paia mawalunga o le tātou a inga I le tai, le whale manono, ia mai se fo I al tamaitai o Appeline Masua. Hello Appeline, keep it rolling. Share our program. Appeline for mai olo o mai mo mai Wellington I Lower Hutt. Talo whai malo se fo manuia. William Brown, ia mamakirita ta whea. Alo le se fo manuia. O Tausefa, fitu lua o tolu. Lena, o ngumelanga o le loto, o le fiku, o le lua, o le kolu, o le valu. Tole apai asilusi sione, talo fatu, ia whapea fo I tania finau. O whea lea, alo o wale au mai ia tania. Whamai, so I fuamaluia lea taua, whataltali atu fo I le taimi e vili ai ia le tātou wata. E se I tātou tali e fo I le mali e. O aka la vea, le utilo la I le mele watu la I mai nei le whaamsinonga. Lea wato I tolo I le aso tolu o le masina o Desema. Ne mata upu lea I le vā tuiloma ma le fionga le sui panemia. Whatasi ei ma le tū e tolu iai tū o le whamsinonga. Le tū o le HRPP. Lea foi la wa ata ula le melea. Tu sa wa lima I tū o le whamsinonga. Hero PP o le tū a leota, sami leota.
Namula ulu, o le tu, ale whailau tusi. I le mongi le ala, i le pule a yafi. O le tu, ale whaamasinonga, i le fionga ia tui loma. I ama le fionga, i le sui panemia. O tō wawa ai i le onga mea o tūlai mai mural, Precious Chang, whape fōi i a uni sa polu. O le whinaua le au mai nei e lo ia. O lo whina wai i whamasino e to alua. O le whamasino sili, ma le whamasino sinia. Sa tiu simativa perese, whape na fōi lei a tau o le sa Darryl Clark. E whape atuai, sa le tatau, ona talia ina, le talo sanga le tu, atu le epa ma le hero pipi. E o mai ai e whaise lato i tu. O leo wa fete na i nei, le lato mori mau. E le ngata i le mori mau, namula ulu sami leota. A o le mori mau tusia, na ta pena, e le whailau tusi ya limon, ya le ala. O le mea lai au maila i le tāpena ina o le mori mautus tusia lea po le affidavit. The sworn in and signed affidavit. E tāpena mai i le whailau tusia mai e saini ai na mula ulu. Wale mawhai i whoilai na mula ulu, ona te ena, mawhapea mai i a li i whamasino, whamalulu atu. E lua fionga i whamasino si nia ma le whamasino sili. O te le i malama lama, i mea na tāpena mai e limoni. A o lea lavana o saini ai. There is no excuse, there is no way that the two honorable justices of the Supreme Court will ever accept such a poor excuse as this. O mai le mauta. Tau te ata ma mai tele ma tau popoto tele. Tangata uma le hero pipi, le leia onga, mawalulunga whailonga. Popoto, ata ma mai, a leo whai mai. Malio te le malama. I le mea len tāpena mai fo e les tangata le chapipi, le whailau tus. Nana mai a, i le whatautoa o tonga atu saini le mea. Ai malia lau fionga le whamsina sili o te le malmalama le melea. O tō wawai. O tō sila i le whaaluma lea ua whainei. Whela ngā mai kou poko le, kou ke o ngi, ma kau langi, kou popoko kele, ma le maulunga kele o kou whailonga. Mai yung veskema o kou anga waa ua makwale ma whaionga. O ngā alu i lunga o se waa vau, lele makau ave o kele kou anga waa. Awala, ia wanti la ia. No lau nei la le vale o le lai tu, ai tu lai mai, tama vale. E au fio ai ma le fionga i le, ali i pāle mia, mo tutu mai o ma whaatonu mai o tō, ma whai mai whainga whaadai. Whaata oto mai lafo le malo, ma tā upu o le malo, ana un kou ngofo wapengi, ma kou pupula i la lo. Pupula i lunga o le mele kalango mai ia. Ia kama sa o le lai ku o le malo. Ai wala au, ai kilo la lo i la lo lako pese i vai, me whai kau pe fia ia. Ia kama i vai pe se furu, kama i vai pe ua. Pa wa se le fai ka wa pu le ai wa misi kama i vai. Wal pa ngale me fai. Na le no fo me fai tau la tu ta mai vai ia kilo yo la kama i lima. Ala e fai ale forno ala o le lo po la bele la wo o ye. Ia kala maria la ka kukali. Because that's exactly when people conspire. Mel conspire. O le mel fu. Ma le fau. When people conspire to commit something or conspire
for a controversial issue, it backfires to them. E toi pāpasi mai I matau tangata nei. Ona ala ia lea. Ia ngā o au kango lola ia lea. Ua pā ile pomu. Ile meo le anu vale ile matangi maanu ile langi. Ia. Toi angi mai le savili, ma momoli mai ma pisi fōringa. Tulou whafonga le atunu. O muanga ngana na ale atunu. E mafua mai le meo le whaasau sili, ma le wha maua lunga, ina matua I maua lunga tele. I'm kako kari because the reality check lea o tātou talanoa nei ma tilo iai. Awa nai e matua I ofo ai tō loto. You are surprised because during the campaign period, you were so too sure. You were so sure. You were too sure. Wa matua sure le mele. Tau te o ma avel karika. O le whainga malo. Kou ke suipi. Aia. Ngā ole ipi le mene. Tole pai. Tole pai sione. Malito mai tai o Tania. Stacey to ala. Talova Stacey malo. Wow. Watching you from Melbourne, Australia. Ya, o ainga Eva. Feite talova lava. Watching you from Ormiston in Otara. Talova. Malo sifum. Ria fatalofa bitoa lava. Ile usopele le fionga ile sao. Polota I vau. Maumea. Feo. Ben. Le lua. Alo le soi fo mbia le fionga polota I vau. Ia fa pe fo le fal tua ia sina. Ai mese fo ia le whanau. Ano le amu moa le malosi. Ia. O le sunga ia sai le langi. Nio ma mea. Emma Jane Lawson. Ia. Whako ai malei fua mai Emma. Alo whātu le tātou tina. Ia anti vai tupu. To whai ono le amasa. Ia, whapea fo I o taape au. Alo, autanga vaia. Soi fumanduie le ne fu I tai au. Le tala la le nā mai Samoa. Whatalo whatu. Mai o matamatato mai nai Oak Hills, California. Mwangu tutia Joe Mayama. Alo falava malo le soi fo mvia. Ia tufa le tātou por kalame ina ia marama le. Lela manatua. O fi daunga lo ia to lua le watu nei. Precious Chang, Muriel, whapena fo ima le fionga ia unasa uni sapolo. Ia male lo ia ale HRPP. Ia sito ino o whaimatu mua. Let me see your Matthew. O le fina watu lo ia tabaita ia. Sa le te tau na iafua le HRPP I le finaunga. Lele wa umana tiu teu a tuiloma whapea foi. Le fionga le sui panemia. La le mea le ua tua I nei I le lau mea vale ia sto ino whai malom tumbua. Le mea ua tupu. Ua whaate ia le lo ia ele HRPP. Whai maloma tu mua, Matthew Lemsio. Ua tei, nā te le loa le mea whafua sei lea ua oso anamulau ulu. Ua tūai I lunga te tee nā te le fia mori mau ma whai se whamatalanga e winga. Ile mata upu le vau tui loma male sui panemia.
Te iei fo ina. Malelo ia le HRPP. Fai malo mtu mua Matthew le msio. Ina ua fai mai le tala anamulo ulu samileota. Fa balu lu atu fo i lau fionga. O lua fionga i fa masino sinia. O le fa masinonga maulunga. Le fa masino sili ia fa pefule i atau a Darrell Clark. O au nei e te le mahal malama. I le moli mau tustusia lea ua uma na fa tautoa ai o mo seini ai. O upuna na matua malama lama le leia i loa le fa masinonga. Ae. Te le yo le mafia fio se me fai i la wali ia ma le lato matau. Ara fa fena e fe me te le malama lama me ngā lo saingi. Wai lo le lei uma e tamaiti. E ta tau na fa malama lama mo se me ia te oe pe a fai. E ta tau na malama lama una fa to a saini ai lea. O se fasi pepa po se document pa o se legal piece of document. Ia lea lawa ke ngi. Tu i mole lava ele deli i fai pule. Ia namulau ulu leota sami leota. Tu i le leia le mo le whaamsinonga mo le tua i nā. Ia le tua le whaamsinonga a le hero pipi. Le alae mole a ia whapei. Wata talo i whanei. E fia maua ni aso se lima. Se i toi ilo ai le mata apule nei. Ia, a vande la so i lima. O tau sila ia. Wa te ai tua so e lima lu watu maisi a so lima. O lea la au tui titi a tolu vai aso e tu atu e fatu a o le tolu olo o ti sema. Lua le lei a vai aso ia o lo tutoi lo no winga sfulu fa aso. Se fulu fitu aso. Tui titi lua ma le afa vai aso. Le watu nei ai. E oa i tua so le pule a lea na ua watu lea so nafi. Tu lepa, limoni, mauto uma i o whaipule sinia i o lo. Oi ave i tua le matau. Awa tau te sila fia le lei le mea lea le atupu i a namula ulu. Ma oe limongi. E matua to tofu matau tau uma i le la au. Na whawhau ma tā pena e nā manu. O na ala ia leo le tapua inga. Ale i tu mā lo leo o lātou momoli mai na mulau ulu sami leota i le mauta whono ma le pale mene. Ala tūlanga whale tonu nā lela i le tofi lea. O le mea tau te whaia. O le o e cancel o ma e tongi atoa i le vai ma le lembo le mata upule i le vai petesa. E le mea le na. Wo mai e se sofa le mata upu. Ma le manatu o lo ia i la tau wha mau maunga e wha mau nia ai le solia o se tulafono. E au i au mai ai liu ea le mea. Waliu ea. Wa matua le longa polale me o ia tua melta. The meltdown of the malicious intent. Me ole faunga onga male matutia male manatu. Whether it will affect somebody direct or indirect. This was part of the plan to kill. Part of the plan to damage the reputation of the Deputy Prime Minister and his status as
a minister as well of the crown. Talo whae. Lema fido, talo whalava, malo se whomria, o tu usua, ia, whapea fwoi lau so ia, cap whaso o whamai. Ia, talo wali se vea, mriel tātou porklame nei aso, ma futatu I Sydney, o le tina lea, ma te mata matatu, ma si au toia ina. Whamai ia. Si toi ina, lea o lo mata matatu, I le YouTube, e tele le screen ale TV kai manga I alo inga la ke li fo yo so ka ko ngai lu mo ngal ko sitting room el ya tawa talo lava malole se formula tu no fortuali talo malole se formula palata brother allo so fu fa taile ma fu mai Chan Edward ala I le fale ula. Pea kai kapo le ala waya I fale upunga le ala ele ula I le fale uila. Nena, ye upo le atinu, ye upo mbadi, ye foi le pea o na faleo. Ya, pea foi o feira utuane, mai nai le pita nuu o tara, malo le se fomria, tutu noa, e te wati ia whapea fo'i ia o fufula manutai tō talo whai elelei. O le sunga ia whasala a toa budget, pea vai o le saole na o le ngoa, ia o sepoima a pesaleli talo lava, o le sunga ia le tuli tua, ya mai na I Sacramento I California. La tatu wo tali pese family atuai I le na manava o ngā ruenga e me se fo I le tatu tano ava I le soe te maua I le sao mali atua severe ma lo le ngā rurue.
tai lo alo patele mai na e ave se au mai fa so songa ma me amasa sei tu anao so inga o te fa fo ia tu awa lo alo fa o sili sili ese sili sili le amo au susulu mai ave ole la sulu ia mai lau fanua i lo alo fa ai mai se ai leo la fa po wina ia solo ola eita i uale lilo lau si la fanga oh unei tangata anga sala male fa tauba I sing glory, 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 hallelujah. I'm singing hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Oh, ewi, ina oleanga. Ai nai sau ia lava le tongi o la awa o oe o se atu alofa ia ita wa e fusia a uyo a au ma fana fana awa e telling us low tosa I telepea lo alofa I sing glory, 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 hallelujah. I sing in hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Whawhetai I mea uma wa e foa I mai Whawhetai I loa lofa o laulo masani lea Whawhetai tele mole ea wa o mana vaina Whawhetai tele mole vai wa o inu ai Whawhetai tele mole la o sulungia umai Whawhetai tele mole sami mai a uma wai ai Whawhetai I so se mea awa o lo wa lo falea Yesu whawhetai lo winga I e tuna pea E ole na, olo e whaafonga I le tautua mo oe ia, ma pesepesenga fo I sui fi loi ole nei fo I a wauli, ole a stona I ma le a tau sa vea ma le TANOA AVA e te maua I le sao, ia, e kau ki o maki ki e le kawale, ma ka aku le pese, ia le watu fo I ma le story tatou, te tali e fo, ia ma faala I o fufonga, ia au tiute, ia ma ngaluenga fo I olo fea ngai ma oe le so, leo fatasi mai, le li pule o le tātou whale tā vale le Omega Cars I nai Cavendish driver le tō whai atong sia. Pio Wilson, talofa lava malo le soi formaduia. Oi pia ua lulu kako kam. Ia le whaina. Ele rei. Ai, o le
whasilsilanga pe a whai o loo sa ili se tāwale nei foi vai teimi o le tausanga a ngai i le tātou o mega cars o lo iai le sunga a tongsia Pio Wilson e le numera Luasalau Cavendish Drive i nai Papa Totoe i manu kau nei. Ia po le wala au foi o le telefoni maua i aile tō whai a tongsia Pio Wilson o lua tasi wha fitu ono 5 wha tasi. O lua tasi wha fitu ono 5 wha tasi. Ia leo le nā, le numero le ofisa o iwa. Lua fitu 5 valu tasi lua. O iwa, lua fitu 5 valu tasi lua. Ona o mai lea, de la o tātou o ese nei man mata upu lea ara. Le mata upu lea le whaamsinonga o lea wari ia. A ia mana tua le lei. O nei mea umalava. Wātangia mai ai. Ia le tau mawhainga o le whauwhaunga lea ina ia whaato I lalo lava. To defeat the purpose of keeping peace and harmony. Ina ia matua wha masofa le tūlanga o le tausi o le file mu o le itu malo. O whale ali le tas I le vāo tui loma. Malona uso a minister. Le foi wa vea masui pāle mia. Ia ma minister o le telo isi matanga ruenga. Work, public work and infrastructure. Ngā ruenga te tele ale malo. O ia le minister o vaa umba le malo. Waa fo I le feo I le sami ma whapena fo I waf. O ia fo I o le minister o malai wa lele uma. Ma wa lele sa video le atunu. Oka le matautia o le toina o le matu pala o le malo. Mai le fionga le li pāremia. I le itu malo fale alili tas. Ai toi tō fo I le isi whaamunianga. Mo fale alili lua. E pei ona iai le fionga le minister. O le matanga luenga. O whaatoanga mawhai ngā whaiva. Le fionga le ngā whatasi a fui maono a safu tito. Le minister o whaatoanga whai ngā whaiva la fu manu ma vau matua. Maisi a tinae. Tā ua tele o le atunu. Le ala o tātou wawai ne iai. Tasi le tu malo te leo fale alili. Tasi ma le lua. Pe tolu fo I fale alili. Pe a fai fo le toi vai le. O le mea monia. E lua. To finga minister ia ta oto I tonu o fale alili. Te wawa ai la ie. Se I wawa ai iai. I le tā ua tele. O ia to finga. A leo mana o ale hero pipi. Awane mo se file mu. Talepe. Sunui. O sa fai. Tu loma whaaftai lau tō whaama lau whautanga. Whaaftai lau whaata mali I ma lau whaatupu e loa ai. O oe lava o le toa. Wa e le na nau ina ia langolango ina le vaenga whaupwhai. O le hero pipi. A ua e tū le to'o. Ma e manatu e tausi le file muolo I tū malo. Wa e la lango. Ina ia wha mau popo tangata malo I tū malo. Mau I tū taulangi. Ma le wha mrianga lea ua tū lai mai. O le sui pāle mia. Ma le tofi minister. Lau wha lalo ma lau pule lea. Yeah. O King Bushy, for my please severe. Please tell Manu. I will pull a inga kangaka. Elo se radio a le lato a inga. O lava lea fa so tau lua. Kala fai. Isi o tofine. O sister faso o tau loa. Ma lo se fu mduia la valea. Lo lofo yaso o tātou le toi fei loai. Ia ai mana tua lava vai teimi. O tātou ngā lulue ile misiona. Whaatalai. A o tātou talavou.
Ale e ka le sia a Yesu Keriso o le aupa ia o aso e ngatai. Le misiona Samoa i le tele o tausanga o mawai. Whai mai ia PI times 50. Whaavalea le matai le taudia le matai tau. O le money lava o le cash lava Patalofa Fale Baker, ma lola soifomanuia, a perfoi Frank Fingota. Good afternoon, sir. Yeah, ma lola soifomanuia. Leuso ia S.J. Moores from Sydney, Australia. Yeah, famanuia to fol sa pati taiao mo tau. O Jan Edward ala ile fale ula. Talofa lava ma lola soifomanuia. Tato ese mai mata upul na mal famsinonga na lewo fa atu nei. O la ua o nei. Tua I fefe lava tu le epa male HIPP le mea lela tupu. Wa foi lewo fa atu nei namlo ulu. O ia le fefesa na moni mau. Ai fe mai foi namlo ulu. O ia ila na ia tatau pe moni mau oi pe le moni mau mai. La le mea tupu. Wa uma ona talia ina. E whaamasino e toa lua si nia ma le whaamasino sili. Le affidavit, the sworn in affidavit in the tapena li mongi, a sengi ei namla ulu. Umalon talia le whaamasinonga le tu o le HRPP e whai e tolu ia I tu. Sapina loa lava, la le upuna ta ulu sapina. It's a court order, e le mawhai ona e te ina. Pe polo ina oe le whaamsinonga I se tū langa malosi ai le sau e loka mai oe. Toi a watu ma le tusi samania. O le tusai sai. Sau. Sau manu ele I oku ia meo peilifi fo lea po leo e moli meo le tusi samania. E hands behind my eil tangata. Yana mai lola ina. Lea lao fai mai ia namla ulu. Sorry, Your Honor, Chief Justice and the Senior Judge. Telefia mori mau. Mai ei foi la wai a te tau e tawhia ia fai atu lo male. Male whamasino. Whafonga le mai namla ulu. A sapina lo oe e te sau tonu e te sau fai lau mori mau. This is a force testimony. Whether you like it or not, pe te mana oi pele ai, whailau mo mau. Leo oma foi na samania oi. E te le mori mauloa, loka lo ma oi. A fia lo tofi whai pule o lo I tu malo. E le ngata lai lo leo siustai contempt of court I tonu al whaamsinonga le nei. Ia ai muli mai foi patatua. O le pale mene e umana whai oi tonu I le court, ai avelo keise toi lote foi le fong te lai. Mala komiti wha pale mene. O le asua ina malawi li wina se wha salanga I whai atu. E wha salaro oi, uma foi malau tofi. O le tu malo. Male pale mene. O to si sila la iai. So you see the implications that Tula Epa and Limongi never saw it coming. La te lei vava ai o le ao o mai le mea lea. Na manatu o le a so whai. Ma mau ai nei se taunu unga. E a whai nai se si o tuilomba po o le fionga le sui parimia. Ai aku. Wa levang kakao mai ngal mel mai le pua avo le nga kua I filiki dunga le mel bangoa ai kau va kasi ai le mel pua pa tang me fatus tu sa I le mela no tu e fai ai le lo o tatau e la tu le mai le o to tu ai lunga le mai le vai ale mai le pua nga filiki alunga kau elo kau vai kasi ala ai u la le ulu ma so le tafifi le matauti o le mea so you see le me te no foi fai
whaatonga whiti e la vea e sistangata. Ai koe u kia ia oi le vaiangi ia leo. Ia le la wo. And they should be worried now. They should be worried right now. No. Sefa Matiu, talo falava. PI50, se lau pasene. No. Kau oi pe whapua ai ngai lunga le mele. Kau wakasi ai ngai i le mea nou tō whawhaua. I lea se upo le tunu. Tangata whau e mboi whalava le ata, e toi tau ai. Yesi ono ofu vai, ma le piko o longa ofu vai. Kau ai la. Le la o nei, wa le iloa po le alisi mea le awhai. Wa te ifo isi tama i o whai malo matumu. Ma lisi mea tā ua tele Samoa i lo silafia. Tusa o lea ua relinquish, o le winga le upule nā. Ua tu utia i atu mafoa i ese atu lea i ata tau. Ale tō whā, i ana mula ulu, leota sami, leota polosunga le pari tele. Wa leo tō iai sana i ata tau. Tala le nā alfam sinsili, you have no right now. Eisa wa i ata tau. Na paule mea, sa uni mai e whailau. Lau mori mau. O lau mori mau lea ki oki, o lau mori mau fua lea ki o lai. Ai loa, ao lea i loa le lei. O le mori mau e wha soli tu la fono. O na su e mai wha mauninga. It was illegal to gather this kind of evidence of illegal recording of a conversation with somebody. Ele i fasili. O mali lo rokoli kuilo mole o ke pu e ala ka mal fa mo mo le lo fa mo mo fole a mo pu ele mele nga fa ngala ile ya ke o e fa maungi ai au kala i nga fa mai o to va ai me ka mai male me fa lilo male manatu o le ale pa i se mei ai whai e lesi HRPP i lesi sui o le HRPP. Lea la o te e loa le sui o le HRPP atu i lo malena tamo o i lalo le fua. Lea la o te e loa i ai lana vaenga whau whai. O e seia ka kia kou mea ngai whai. Ta tia mai le maa vama. Toi lupe ma le mātou i tū malo e pule maa o ma le maa whai unga whai ia. That's exactly what it meant by the action leo whai nei e tui loma. E le. Yeah. Pevelo whai atu. The good, the bad, the ugly leo wa ofatasi umame. Let's go! Ya le la. Wangalo. Ya namula ulu. Ele o tū lumo se wha msinunga Amerika fo lea. Now Amerika me whai. O na whai o le mea le nā. O le wha o ngā o lana ia te tau. I lalo o le constitution pa o le tū la whono o wha vai ma le tū la whono au tū. A Amerika e iai le ai inga le nā. O le wha o ngā ina. O laua ia te tau. Lona lima. I le puipuinga o le ia te tau. A tangata anu ulau tele. E tau o le Fifth Amendment. Fiu le whamsino e tuli loa oe po sesi fo i lo i o lo tuli loa oe i fesili. Sili atu ai whai mai loa fia whao ngala o ai a tataulo na lima. O le whaavae o le ai a tau o tangata i lalo le whaavae o le malo tele o Amerika. Sorry, Your Honor, may I use my Fifth Amendment right? Do I wakule sili? Same. Using my Fifth Amendment right. Nei sa utala e whea kue ke oile ke pula mai. E koe visidi me whai ola o kali alanga e kasi whea ke o ke lei kali aku langa lea whao ngala oai. Sorry wefa. This is the Westminster system. This is not America, where you use your Fifth Amendment not to answer but remain silent. No.
Ne mea lale nā le o tū lai mai nei. E le whaonga ina le Fifth Amendment I whaamsinonga a malo I lalo le taupulenga o malo le Peltania. Malo le taupulenga. Tasi le system tātou te whaonga ina. Ia. La le mea la whai nei. You will be forced to make a statement. Tano whai. Na o whawhita uli, mat mea ti ngā, ma mea māta ngā, ma le māsiasi, o lo o mai I ai tangata nei. One after the another, and another, and another. Au mātule si mea, au so mai fo si mea, whai upuka fo I. Ngā o le IIP o la wari I le mere wawai kunge I mubu I pi ui. Mai vaenga la whaele. Wa mondi ai li leisi upura. Says that never trouble and trouble until trouble troubles and you only trouble. Rewa wa kongu mai a ngaka mea. Ngā o mea whaala lava, ma mea mea kolosi pisi mea I e whai e lau ali I malu manatu. Mea nai le angai, mea le whau le anga. Yeah. Now, I'll tell you what's going to happen. Toi fōi le vai le mea na sawai. A le whaala velave, nanga lewa o ui lima. Wa o ui lima a le whaamsino siri, ma lesi whaamsino sinia, tamo le ainga le tai, tua I mau le lima o le whaamsinonga I ua o la wali, I to lau whaafunga le tino. And they will never let them go. Aua lava ni toi wha mamulu ina. Whai le whai unga. Talo whai ya namula ulu. Telefo ya namula ulu. Lefo ina mato mafuta masani. Taulu watu namula ulu. I le kolisio Samoa, Form 3. Alo avea o te tama o le kolisi ato o le head boy. O le tausanga muli e aluai. Ia e whaali alo ua lofa I la wali I la iti ia whaato au lu whale atu. E o wala fo I ali moki. Io. Awa o le tupulanga lava le tas. E le mele ala ia na whai atu. Whalongo me le tapu matua. Le auto vava ai I le vasa vasenga ma le vai vaenga o le tula fono ma mea ia ua tula I mai. A le leo na whai. Na o le alofa atu. Na o le alofa atu lava le mea. Pata alofa atu e lia. Lolo uta afa masanga. Mai la lo. I le lau mua I Wellington. O tātou ia I Wellington whatalo whantu fo I le fionga le whaasina to le foa whamsanga whamatala. E hai komisina o le tātou o tunu. Ia ma le tamaita I a Paulina Schmidt ma le au waa ma le au whaingaruenga. Ia whapena fo I lau fionga I le ofisa o le konsula o au le tātou malo Samoa. Fionga a whamata. Your Excellency le malu. Palu salu e whapon le lua ma le whaltua I ale au pepe I whapea fo I lau fionga I le komisino whatawu inga. Watu tui a Peter Meredith, whapea fo I lau fionga te le sa, le sui konsula. A Dorothy, le po lau fionga te le sa, Dorothy a Ching. Ia, lau sunga na nai I tu le tufunga. Wa utou umalava o lo whaia le ngā luenga tautua. Tamaitai o lana. Ia, male au whainga alwenga. Malo le ngā lue. Haftai I lo tau wanga le lei. I le mamalu o le atunu u au tō wa atu. Lea taimi, ma lea taimi. Ia, sa ili feso soani mawhautuanga au mai le tau ofisa. Antonio Patrick, talo whalava. Sila paia, talo whamalo le soifo maduia. Po sila pea. Brown Loia. Ia, whapefo iona whatalofa
ia L le ausa tala falava o ne hanga ma lol sui fumuia ia fa pe foi ia le tele o tau asipau Pamela po Pamela Frank i alualo ia fa pe foi ia asipau talo falava ma lol sui fumuia Lisa so on the lole fa talo fatu le fionga savea so on the lole England so on the lole ia male fale tua ia Pepe fa taile fa fonga fo i mata po mai fa mai le tala asipau ua le fa malo i le vai o petes fa malu le vai petes ai ua lo pala pe ona lo pala i pua le ai le se po ai lo pala i o le na vatu fole o e fa malu le ai a wa le vai o petes o le ta e lenga e malolo ai e fa malolo ai fa ingata o mai o le soifuanga nei o mai o le tino o mai o le nganga ia mai o le mafaufau teofola o le ai i le vai o fa manuianga ai le o ta ele matof sia ai o ka ele le sami le i le o kangaka Manino Sova Inaya watching you Savea from American Samoa Samoa fela o tuilo Filimele Tonise watching you from Melbourne ya tano falama ya le nala watu ule aso tolu ole masina as tolu ole masina o tesema na wo o kilisimas ya talo fai yo o tu kilisimas ua faoa ma se ia tofinga o nisi o la woli ia ona ole le tu au lafo ma mafau fau i taunu unga matuo patatuo nei mea ua lata i le taimi o le kilisimasi o le pepe o le fao le tanga o le pepe o le loto fa mangalo e pe ase tu ia mata upu lele ua tof sia ia le lititai ai faa e i whanua whaiva o manusina ai le ma whailau malo ma ele tui ma vave ia whapea fo i lupe tui le isu o lene lo well ia whapea fo i mene tau fua alo taupa u li o whalili i Sara Utah le makwako kili lava mo o vatu lunga le lua afe i la tolo mai moa ma ko meni mai i le tatou fa soa i le so ya le la o mai sa o i e fa fo wina ia numera i o mai i ya le le wa mai e la kamale ya le good luck for you o ake nese falaniko talo falava malol sui fomdia vaftaile mafuta maile o nanga male tutua o si so ia vailinga taalo portasio watching you from Titahi Bay in Porirua i Wellington matou i America Samoa Paftitele mole vai le o mai o le tamaita i o siolo senga from Widna Vanderhof o mai mo mai San Francisco ya nisiolo mai mo mai i Salt Lake City Utah patalo fatu le totele o tato o mapaanga o se tasile dei o mata upo le fo e lau malu ia pea mai o whaia pe iai ia tana noanga. Mana tua fo, e leua mai le 10 miliona
mai le malo New Zealand ai mai se lava fo'i i le Defence Department Ministry of New Zealand ono le va'a o mana wanui lea e ngoto i ngatai o le talafatai o sa fata i tawhitoala. Lea la o sa unua le fionga i le tamaita i minsta o tupe ma o le sifo i sui pāremia lea. Le fionga ia Honourable Muripola ana Rosa Murio. Ale. Fe mai le talu sanga ale tu malo sa fata. Ta wala mai i le latu fai pule lea sa o fatala no ina le fionga. Ia tu ia pai le toa. E te tau o na tu i natu le tupe lea se 10 miliona. E whaasoa e lona i tu malo i lana lava pule. Mana tua fo i na ua whaato a ngoto le vaa lea sa avatu eila o whaasoa. O taimi nei e te tau ai o na tāua se whanotanga e whaia ale i tu malo. Ma wha popo ili poti a fio anga uma i tutonu ale i tu malo. Sa whatatas, sa whatalua. O tangata e masani o na o i ngā tai mawhango taina. Le taita fola ia whapea foi le ngā tai whale. Se i o ai o i le li tai. E fia ni a lātou tupe masani o na maua mai i vai aso. A wā aso i masani o na o a lātou whaiva. A o le ale tu ai ngā i ai masani o na o e whangota. O ato i ngā whaiva. O le kaya lili. Ia po o le mātau. Ia po o le maulu. Ia po o le tongi foi o le upenga. Ta tau upenga ma mea whapena. Pea o le tuli atu. Po o le saimalie. O a uma whaiva. Ai mai se la tau sa ola ma whaalango lango. Tupe maua mai a tina e ai mai se lava. O le whaalango lango fo i tau mawha. Mai o le tāua o le exercise le nana o watua le nawa i tau. E loa le lei e lava e ainga. Loa fo i le komiti whaafoe o le nuu lela a whapea la watu i le tupe e tufa. Mana tuala. E le na o sa fata. Ma fio anga umo le tu malo sa tulu mafono. Na o i natou. Na afia i le whawhita auri lea e peo na iei le mangoto le waale o le mana wanui. Ona o le au e tafe i lalo o le aliti tai. E se fo i le au e tafe i lunga o le taita fola. Ona alu leo o le tai, ma alu la ia leo le au. E ta vili vili ma tafe loa. I no uma lava pe o le fo claim me si umula to. No uma le tu malo. E o lava ngā tai i le atu ale pata. Le pā, wha solo i fuai. E le aia se me le o i le tafe o le au. A le me le o tu lai mai nei. O manatu i a te itai o le tu malo. A watu le tupe. Faitalia la tau ma tufa 10 miliona o lana. A le o tali mai le minsta o tupe. Fe mai. Vai. Mene i tauna sila tutoa i ai o to. Pule ngā nu. Ele na o le nu o sa fata ma le tu malo sa tun mafono. Tofu sia o malava. Mai tau na iai uma sui. E fai le tātou fono. Ona tātou ilo la ia lea. Pe wha wheo na whai. Mai o lea la o tu la i mai ia vaenga e sila i eile malo. I le whaasoso ino le tupe le nei. Mea mua. A watu atoa le tupe a sa whata pule au taupo le alme la whai. A olona polenga. O le a iaifo i tangata. Wai ta tau na whai se sa ili linga mau tutu e whai aise li poti le mele a tātou tele i o e tufa le tupe. Pe a whai le na, o le atu i nātu i a ao ma lima.
O le whaipule ma se komiti whaafoe awa e te tau o nā fia uma le tele o nuu mafio anga le na o le tu malo sa fata whapena foi o e le tu malo si umu ma le whaasolo atu i matautu ma le whanga. Tasi le nā choice, option, ave ato le tupe e tufa. Tufa lava e sa fata malona i tu malo ma tangata whaafoe o le komiti. Whaafewheo na whai. Whaafewheo na tātou vai ina. Option lona lua po o sisi mawhauwhaunga lona lua. Sa ili se konsale. O le konsale e masani i tu ainga mata upu whapenei. A consultant that has experience with such a disaster or such disaster management and giving away compensation to those who were affected and the areas that were affected. Well, mailal konsali. Le tangata le yeilo na malamalama malon to mai whaapitoa. I le whaasosoina o se tupe whapea po o le whautuaina o le malope o le whautuaina fo i le pūlenga ali i mwhai pule o le tu malo o sa whanta. I le mea tauna ave mumua i le wha mumua ai ale o le nā. Ia po le a le fua. What are the measures and what are the calculations lona winga so e atoa fia tangata le tu malo. Fia nu o le tu malo. E fia tangata mātua. E fia urungali, e fia tupulanga, e fia whanau o le nu uma le tu malo. And all those issues are options, but it needed to look through. E te tau na matua tilo to toa ia i le whainga le poti nea. Saulo ma le vaenga lona tolu. Malolo sa fata. Malolo ma le konsale. Ta oto mai le tupe i se komiti whaafoia le malo. E tufa e le malo. E whaasoasoa e le malo. So those are the three options now available. O whiriwhiringa ma mawhauwhaunga le nā o lea ua awanoa nei le teimile nei ma ua moboli atu le mamea. E sila i ele komiti whaafoe le tu malo sa whatapo whele mea mana o iai. A whele mea o mai e tala noa mai iai. A lela o vātua la tala le. O le mea te tau na whai. Ia mana tua mea nei. O le mea ngata i le sua mai o le tai fue. The seashore. Se i o i le mea o lo iai le ngata i fale. Male aliti tai. O mea nā le malo. From the seashore to the forebed, or the seabed, these are properties of the government. Mea tō tino nā. Le ngata i whale atoa e moi o le tu malo le nā. Aia, o mea e pule ai le malo. Nā, wa le case le nā lena whaine i a New Zealand tangata Māori. The foreshore o lunga o le leina le talawhatai. The seabed o ngata i atu o le mea sili o na loto i le moana o le aliti tai le nā. O i lai o nā mea ia. O mea tō tino o ele o suavai o puna oa wha le nā tura o mea le malo. Nala foi la le nā.
O le tiuta ma le matafa ioi lea ale malo. So se whai ngā malo. Lātou te leo ina le ngātai whale. Pui le ngātai whale. Mai le ngātai whale. I le mea e tauma i ai le sua o le tai fue. Si o i ngātai. O le aliti tai. The seabed. O a fo i me tutupu mai ai i. O le tiute malmatafa ioi le nā le malo. O lātou e wheuta ngai. Mātu nuu, ma malo e o mai to tonu i le mea lea peila o le wheuta ngai inga lena whai nei e le malo New Zealand. Ma le malo Samoa. Ma o te tali tonu ai. O le tonu sa o lava le nā e tau le whai ta oto i le malo. Guarantee e le malo, ma wha mauti noa e le malo, e le motu le se leni lea. Ai le abuse fo i, ma whaia iai ni winga, o le pulenga le nu umale i tu malo, e whaia ai ni whainga wha soli tu la fono. Used and abused and misused, misappropriateness, wha o ngā se o i e tau ai le tu malo. E masa ai le toto le tu malo. Ai sea. Nena fo yo i leo le ai uma. Tangata malangona. Nā tau te fau. O le au o fo i le teimi e whai kengi ai le tu malo. O na le manuia lea. Masolonga le leia la tau fuwhanga. Fautuanga le nā le a tau sa vea. Ia iai pea sui o sa fata e peo le lato whipule ma o lato tofi o i tu malo. I le tala noanga. Ai o le final say ma le fai unga mulimbuli e fai. O le malo. Ai sia. O mea le malo. O le tiute ma le matafa ioi o le malo. Nā te pui a seta ia. Ma mea ia no nofo ai tangata ma le saunga le mua tangata. O le tau mafa. O le ngātai whale o whātoanga ma mea uma whapena. The government negotiates on behalf of the constituency and on behalf of the people to ensure that there is no corrupt practices ever. Ya awana I whaile mea nā le kolop. Tala alo grandfather, ya so alo leu tele. Te kūre mea ngā le kolopu. Kua kolopu kele o kouse. Corrupt. Whamai a whasa moa mea le kolopu. A whaparangi e toina. Mea too much corrupt. La lana e tā ua I tele. Le watu le tu o lalo. Ina ia mauti noa. Mana tu o lai SS full family ona le ua watu fo I le malo. O ina. E wha so mai ai le malo. Ma le matanga luenga o puna oa. Ma le sio manga. Wha le natura. Awa e umi le taavil le taavil sanga. O le ele, o le wha le tonu o le waa. Wa le ele I lopo lan me la whai ai pe tipi I meo ni ili. Te telefo lele ai lau. Ma wha manu pe whaea I lunga ma ave I seisi. O ngā ele pe au mai I uta le pau mātua. Eli se pua tuku iai. Kangu wha le I si mea. Ale o le nā fo I matua I si o mali o le lei mo le lumanai. E whai ei ni whai ilo e whai ma se waenga fo I le tā whawhau iai tūrisi e whai ma mata anga. Awa tal tonu mai sisi le teimi le nei. E u mai fo le tausanga le nei mo tua I tele le limu. Ma o le a tele fo I le limu e pipi iai. Whapena fo I le tele o ia o le a o. E whai meo tama I pū fo I o le waa, ma ana o le waa. O le ao e tautu fua ai,
ma whanawhanau ai le tele o le mau. Fish species of different variety and different kinds. And this could create a beautiful, magnificent scene for our tourist attraction to come to Safata. E leo se mea la se ango. O le mea le tu malo, o le atina e, this is a new development for the constituency of Safata. Mai te tau fo'i ona fili le lei se komiti o nuu uma ia, o lo o a fia I tolo le tu malo. O I lātou lea o le a ngafa mlewa ai o le ngātai whale. Ina ia mauti noa, guarantee that there is safety to adhere to, tusi tu la fono, policies, protocols, conventions of your own district. Safety. The main priority. Ia awa tutu ai fu ama mea whapena o whaeloilo. O le tu e tatafe te le ai le au. A o le tu o matua I tele mo le I a mumu o le I ai aulo o le I a sama lanu mea mata oka le tele o le mea. O se no fuanga o le a matua I tumu I ai I a tangata e o e maulu ai. Mata I a ma fingota o le au e whai I a le waa lea. Mō lātou no fuanga tu mau. E tu ufu ai, ma tāwha whao ma e vai le lau whau malu. This kind of attraction, a tourism attraction, will bring wealth and many more wonderful blessings for Safata in the near future. Develop ina ia aveo se trust o se whalapupotonga whātuatua ina mō tangata uma. Na wawa aili le telo le tupe sa ina. Ave le stala whaalelei I le ofisa o tausi māwaenga ma whātuatuanga. O le tupe roll mai ai I tangata o mai tā whaumau I ngāta I o e maulu ai. E alu I tono le account a le trust fund a Safata. I vai aso uma. Ia tau te le toe o tau sa ili tupe ma whai mai ni sua ngā tupe I atunu ui whafu. Nea lava e roll out mai le tupe mai te tono nei a tina e. It was a disaster in the first place, but later on turned into a wonderful development and a wealthy way of making a profit for the constituency and the district and the people of Safata. Share the wealth, tufa. Yoi, inu tua oi maisi a wanga, whaifalea onga. Alolo whāne I whale sao nai whaiwhi au nei. Le AOG le nale. Le mori mau I ova le nale. Le tele o fōi o nai tāpua inga. E le ma le maua ma le lava lātou se leni. Nai whaiwhi au lea na tuu e matua I tax. Matua I totongi a lātou la whonga le vaitau o tule po na wā mata na leise mea. Ke to tongi e ta la fu le roa e la wali ia run le malo wa fa sao na to e ta la fu le malo sa mo na vai ta mol malo sul mol so na fai o tu ma ele tu ma seve papelu ta lo falava malo le so fu mani ia vai o ma fo fo na e winga I options here wa ta tia mai nei. E te tau na whasoa le malo, tu inatu fo I le fautuanga le lei, ia ai maise fo I o le tūlanga. Awa atu nei, e whasoa e Safata maona te tai ma le lato whaipule, ia whapea fo I se komiti whafoe. E alu tausanga vevesi, ve me wa ai elisi a wadi I le le kupe le mea.
Wa fo I rau I rea le. Maro si anga I si stangata. But because it's a government guaranteed deal, then the government should be the chief negotiator, the main negotiator. Nā tau te ngafa ma whiutanga inga, o le mālo I le mālo. O nei loa I fo I la ia lea. There is guarantee there for the future of Sanfata, because the government agrees to negotiate on their behalf and guarantees that there will be more cash injected into the development of the Manawanui as a tourism attraction. Yeah, Lena. Patalo fatu Cecilia Fimbono, alol se fomunvia, o mau maliko, talo flava polonga leupena, ya, o tofinga, alo tofinga, o ufi peni, talo flava malo le se fomunvia, Fatima Lome Tavita Hisataki, talo flava. Fui muipu, alo o mai mua mai ina I Meleponi, whamau o toe 2 minute tali tu las frumalua. O Talama Kusi Taumua, watching you from Waipio in Hawaii. Aloha to all our friends and families in Hawaii, especially in Laie, Kahuku, and Maui in Lahaina. O Whalili Lewis Finai, talo lava malo le soifomvia, o le sunga ya afa sauvau, a pe foi JS se Julia Lee. Whamai, mai ai ana wha pe whai pule le atau sa vea. So stulanga le mauta, e anga va ai. Whangaf te lai min star lo ia a tonu lava, e te o le mauta, o whainga malo Samoa. I se aso, o moe mitinga nā. Ia lofa mai le atua ia umi leola. Ma mai a ia whamoimuanga I le nei atu nuu mole atina e o whanau. Ai o le tatalo le nāli I JS se Julia Ri. Ta fia tofu I le vai o tama. Ini aso o iluma. Ia. Iei se sao. I upu whai o malo, male manuia o I tu malo lumana. Anga le mei le tua. Emma Jane Lawson, talo lava. Tapi Collins, malo se fumuia, matamata mai I o si o tātou pitanu I o Tara. Malo lava, wale nu ule o Tara. Lewa tele no pule nu uaima o no fwai, ma whata waila o fale. Ia, ma o masani ai le toa tele o le mamalu o Samoa. O woma e auma mai. Alesi me ta ua te leo le nuku leo. O Tara. A whape pa uai sau matatioata, pa uai sau fui ki, pa uai ia sau ato pa ututupe, po se purse fo ia le tinao le ainga. E maua le lia. Wai loa le te ngata le meo e ave e wasa i fui le ofisa le leo ina. No, if you drop anything like money, your pair of glasses, very expensive pair of glasses, or your wallet or your purse in Otara, nana o lewa na whaia o ki whinga i Otara mo whaila o tala I o tangata. Tautua nā ma auto. Tau le wha maoni mao. Maua se mea ave ole le official library. Ave o le ofisa o le leo le whaasanga me lispito. Ave I le ofisa o tangata whenua le nale o le Maori Warden. Awa, o lo taimi I nā I o Tara, na mafua mai ei o na whaia I le meo le vaenga leo le au leo leo. Taunu atu I o Tara, te mua mōna whaatau ilo whale o Tara. O le mea matau tia na tupu mai nā. O le mea le ta o le whaaleanga mea, ka lepe mea.
Ma le mea le vandalism and also graffiti. Mea le graffiti. Mea le... O e whaatau mai spray paint no mai la ia lea whaaleanga o mai ia vaenga o mana vali o whale ma mea whapena. O lo lesi aso le whaile mātou tala mai sito ina mātua o whai langi le wholonga. Manai tonga. E fwoi ma Māori. Mai. Tātou ola e whaile tātou mū le o ngā tutonu lava le mea lai whaile stage. Whai ma le pele i nā, whai ma le tātou mū maa. Lau tau se sila la ia le iai. O tupulanga i e o mai wha leanga ia mea i tonu i le. I le taulanga i o tara. Ma vali solo pe uewa i le Bronx, fo lele i New York, ma California i Compton. O tātou lava whanau. Ia le mea nana tup. E o aku lola wali i e le fiafi lua tu wale a onga ki e aku i wila i le fiafi o tale lima, tale ono. E o atu o ma spray. E o atu lai nofo ma mea mātou nei. O whana, o isi i au mai wila. O whana wala wali i e mau ke le whaile mako pele, ma le mako mu, ma ingo le mako kango afa. Vātua au tō wawa atu. O au tō whanau mā lai o mai, e le masesi o lau whanga o sau i le mea. Ana o au mai tau mai i tātou. O tātou o sifi o le tumalo. Fefe a tātou whanau. Le tu mai o grandpa, le tu mai o dad, le tu mai o lona uncle. O mate ia le tupua ala wali ia. Ia, o masui le mea mātou te se e iai mawhai ele mu. O i nāna whanau mai iai. Le whaatino ina o le mea le Pacific Warden ma le Samoan Warden o Tara. E le leo ai tātou ia tātou mea tau tino ma tātou vai a ai ma mea whapena. Awa o tātou wa whanau i o mai whaleanga le mea. Ta vali solo ma kalepe aku le mea. Whaleanga aku le mea. Ka e lalo se kio aka fo le o le mea le. O le whale whakalipasi. Ia o lo elisi aso. O maua tai o mai la wale tangata. Wa oso i lunga o la pāmaa. Alu tonu o lo u leisi sleep out a ui fafu. Ai alu lo whaino ma le mea le. Vali atoa. Ele mea le spray can. O maua tai a mai la. Po elelei. Whaasau whailalo. Ai vali atoa le fatafata. Spray atoa le fatafata. Whakmo ingi. Spray manguku. Spray atoa lava le tino ma le. O mai matua le patu. Spray ma le ulu. Vili elo ma leo leo. O mai leo ma leo leo. Kawe leo leo mkwa kari e leo leo. Ia, whakse si sila lai tua lo. Whale le mea nana whai elawe. Ele di leo. Ia na o ala i leo ma avele la to graffiti o mano spray atol patua mal fata mal ele i koe ongo ma sika mai kiki ngai no fane. Ia al melan na to fatuai. A pa u waisau ato pa tu pe na masau mea nga e maua. A o le ia mi o le matu tu malo o taro. A pa u la sau ako i mangele. Pe pa ure ma kiki pe povi. E for sure a guarantee le koe mau. Tal sao talan le toi mau. Fatalo fatu ile swalofi. Ya ma le lofi sao tu mua ma pule pa ia inga ina ile maketi. Alo ia na taufusi a Riki. Ya o le swalofi le na. Ya ma le lofi sao tu mua ma pule. O lo o whafoe, mali poi e le tofa, ia tui sa mau, sunga tui sa mau, ia tali oa, alo tali, ia te oe male tausi, ia whapea foi, na ia autou wati na e mapisinisi, ia male, tātou lau e sua lava ia so umo le vai aso, o lo o anga ia tui eile te o whai fe au, ia whapea na foi, pa ia inga ma, tu mua ma pule,
Ia, e o atu lātou te tala noa ai fo i nā. Ia ma talitali e ai. Ia, ma vāwa ai lava fo i tūlanga o lo i ai. Ia wā, o le awa lea. A ka oka le kele i o le au poro kiki i lai ai. Ka talo fatu. I le fitalenga ia namulo ulu. Fafonga mua o le vai maunga whalea whanga. Tupai. Pupua li i Hawaii le vea. Ia po le fitalenga fo i ia po niu. Maloli i lau sunga le ataua. Tai le mafuta mai fo i a lau tau alofisa. Ia malo fatu ia tau umalava. Oso. Ia mataimi fo i a nga i atuai matatu whilo ai. Pe a siatu i le atunu. Patalofa i a TFRSL Taulango. Alon soi fom ria. Ia. Talofa tu le loi kale stete i le uso i a tawe uveu. Rex Taulango le vai i a whapea fo i le tamaita i alan wola. Ua loa so tātou te le whiloai. Ia, alole soi fom ria whaptaile mafuta mai. Fatalofa tu i le sunga i a loto. Alole soi fua loto. Sia unu ua. Whaptaile mafuta mai. Ia, whapea fo i a Michael Utualunga. Watching you from Mount Wellington Highway, Sepa Fuiava, Tāna Whalava, Alole Soifomria, tufa le tātou porkalame. Ina ia mawhai. On, ia, a o iaila, ia le tōtele fo i o nisi o le tātou i tū malo, sa fata, ma le mamalu ia sa tūna mawhono, whapea fo i le whauru ngā tangifa. Ia, ma le mamalu le whaare tōnu. Ale aso tali tununga. Tu atu e tufa e le tauwhai pule ia ma se komiti whaafo e loutou i tumalo. Wa tasi lea le i tumalo e mo i o sa whatatasi ma sa whatalua. A le whauata oto ai i. Ia le isi fo i tofi min star. Ai, o le min star tonu lava o si o manga ma puna oa wha le natura. Le fionga ia anapu. Seve fui maono te. Min stane na. Ole tua matautia le tofinga ma matu pala o lo to. I tu malo falea lili masafata. Ale o tupu tōnu ale whala velave lea ole va. Ai tofilo iai male whaipule o le tu malo. E avea ma min star. O le ngātai whale. Puna o wha natura, male sio manga. What a perfect timing. Take me tā ua lea, mantuala. E le umai i tupe whawhanga mai e le maloni usila. E winga i le poloketi lea, e maise o le mangoto ai o le vau, o le vaale, o le moana nui. Sful fa biliona na o mo atu le maloma le komiti fa pe fo le matanga le wenga puna o fa natura e mai se le sitio manga e fa a wau ai ona faia ia le me le polkalame o le monitoring system vava ai ia le va alea po anisi me to e sau fa fo le va po nisi ele po anisi swau u mo me fa pena o le tupela lea ua avatu ese mai le 10 miliona lea ua whamoe mo sa fata lava la tau ia. 10 miliona na nae whaatino ai ngā luenga ale min stam le mata ngā luenga, ma le au whai ngā luenga. E mata i tū i nai le pui puia ma le saonga le mu, awani suinga e taunu ui ai 5 years from now or even 10 years. O le ase tali tonunga sa fata. Tau te mana o e watu le tupe ia te utau e tufalawe o tau ia. Pe tau te mana o e ave le malo e sefe ai. Ma mauti noa ai.
O le ai pea ni nai se leni e tua i ai tūpulanga o tae au marua. Tātou o tāle pesele ai whamanui atuai. E le nganga i fofo i o whaivo le nei aso, e maise le tātou tano awa lea na awa muai le tua i le tae au. Malei a tau o sa vea e te maua le sa o whatalofa i lau fionga le i panbia, a moe lo manuia lau fionga, ia mai mo mai fo i maua le ata i le tele o taimi. E tusa fo i mata upu o lo talandoa ma whaasoa i ai. Ia wale nofo sila fia e le. Ane seto fale moi. Yeah.
fa'atasile nei o langa a ole nei ua wala au ina oe e o valota ua leo leo mamoe usue fo ia tumaletangi mana tua ainga o lo fa'atali ua wala auina ne oele tupu i le langi o la upenina o oela upele tasi mai paulo le kerisiano e fa'amaoni fa'atinga ina pua ngase io o ileoti no foi tunga mau o tatou tino e oli fetau i le langi o lo oi ai lo tanu moni musue fo ia tumaletangi mana tua ainga o lo fa'atali ua wala auina ne oele tupu i le langi o la upenina o oela upele tasi musue fo ia tumaletangi mana tua ainga o lo fa'atali ua wala auina nei oele tupu i le langi o la upenina o oela upele tasi o la upenina o oela upele tasi E te manae maua se luma nae manuia o la wata li I polo wa fafine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nae ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toe lea ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai I le universite, po le university entrance, I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti ava noa mo le lua o lua ono. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le over se lau valu o fitu lua fitu fitu. Over se lau valu o fitu lua fitu fitu. Malo soy fua, o le se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima I vatolu a mo, se kia Radio Samoa. O na mamalunga pai
taina leo lima sao o felela sa taua saina lenga suo le tai ao sunga ya ke sini a mauso a felela sa lango lango Tele ila uwai, ile suinga fole nei waia, ile to atele o whana, ua wha amanui ai. Tato si i o le whawhetai, ngā ruenga le rei a whelela sa whai, ma le lango lango malo se whaia, o ngā wa whawhetai. Whelela tense tolo pulo, iau ngā ruenga sa e puno, e te le whaalonga longa tinga, e te whina pēr mo se manuia. Mō tā mama te ina ia maua ni ngā luenga. E nei ua e whaati e tie au i le maasala wha. Whelela tense tolo pulo, iau ngā luenga sa e puno, e te le whaalonga longa tina, e te whina upea mo se manuia. O tā mama te ina ia maua ni ngā luenga. Me nei ua e whaati e tie au i le maasala wha.
iwa tolu a mo. Radio Samoa. Le na whawhiwhianga sui whiwhiloi e le nei fo i au aule o le asto nai e na ua toe lua sifuri ma 5 minute o na tā leo le tu lai wha le tāno ava ma le atou sa vea e le nei fo i aso to nai ia ma le wha moi boi o lo manuia oe ia e meise fo i o au ngā luenga o lo whaia e le nei fo i teimi o le aso ia e meise la tau ia o lo o wheta loloa i lunga o le hala tele ana ia le tala le tau e ale malulu o le savidi ia ai ele opa uni timunga ta ule na au fa longo atu i le tala o le tau mo Samoa o lo iai ia le fa o lo o fotu mai ia ma le fa moi moi fa mai e o mai i ngā tai o le atu to e lau ia ma le atu Pasifika nga i mai Samoa ua vai le matanki ia tātou te talo i nei au nei ai ia ni tūlanga whapea i le vai teimi o Kirismasi ma le tausanga fau a o tā pena le tō tele o le atunu e malanga fo i a siasi a inga i le ngātai Samoa ma le Pasifika malanga fo i Australia ia madisi fo i e fo wantu mo Hawaii ma Amerika ia maisi atunu o le lalolangi o le mai aso na se i mawai atu nei le fo i na tātou wha soa i le tūlanga ma tautia o le mea o iai tui le epa ma li mongi ma le hero pipi. O le anga i le whaamsinonga. E whai le lātou tangi. Ma suina le malo. O le whaatuatua i le atua Samoa uatas. Ina ua lātou suia nisi o lātou lava whainga whaavai. I le tuwhaina o le miliona. Ma le tōwhia ina. Ia pa ole whaatalitali fo i nisi o lo au maia lātou tusi apalai. Tālo sanga ai i le awanoa. E umbi ai le tofinga o le tai fono. O le fono whawai. A tātou toi fo i tua.
A mata mai lava le lua fe lua se fulu, whaalawi loa le lava tau le lua fe lua se fulu ma le tasi. O le whainga panota, tasi lava le vaenga. Na matua i tū vai lua ai le whatuatua i le atua Samoa tasi a mise le fionga i le te whono i le nawa i tau au li a vea ma pāle mia. Le fionga i le lauli a le maari atoa. Le ua tea polota i wau Fosi Schmidt, ma le whatuatua i le atua Samoa tasi. O lea, o le poloketi o le tasi le miliona tala. Sa whaafafonga uma le atunu i le tūlanga sa iai. Le tau e mua, ma le tau whaaleanga sa iai. Whai mai e le tupu se mea whapea. E le ai se tupe tufaina e la auli. E le ilo e la auli po whea alu su e mai ei nei tupe. Ma e le ai se mea e tupu. Ai mai se ata ngata nei. Ni mongi ama tui le e pa tutu tono le mauta whano ma le pale mene. Na u fionga le whangaftalai. O le mea lea o le tasi le miliona whe me su e mai ei la uli ma le vaanga lea. E le ilo fai se malo. E tala pepelo ma tau whaava lea i le atunu. I ole au tū lava le nao le launga. Sau i le mongi la kouia. Sau i lunga le polkalame me fai mai. A le unga li i fo le lau o loka i Samoa. Fai mai. O ma siri mailo i tu malo i a tau o fai atu. Pe mo i lea mea. O le a tufa le miliona. Tā la i le teimi. E umai le palota. Umai fo le palota. Malo la auli. La lafo. Le whaaloalo mau lunga. O le tofi pale mia. I le fionga le saufa pito. Osolo ma le tufaina o le lua se lau wafe tā la mua i fono whawai. Wa te i tangata le wawai atu. Moi. E reo se mea pila le mea le whai. Wa sao whawai mai i lunga o kesi. Whaafisanga i mai te i fono. O lea fono whawai ma le i tu malo, ma le i tu malo. Male minsta o tupe a lau timu ia i le nawai tau. Ia whapea fo ia le fionga ia mulipola. Ana Rosa mori o ale. Wa saini le tai lua se lau afi. I tu malo uma e limas fulmaltas. Wa le tau tatala. Ma ua ngu whaasolo ato ai le hero pipi. Ile matua i ofo le nei mea ua whai. Ma le loa po whea mea o mai e nei tupe. La le si mea na whai. A mata loa na whe ei ma demand loa. Whea le si vaenga o le matou miliona. Whea o iai, au mai, len tau tupe. Tupe le tunu. Au mai, o mai e whai mea ia no tō whola mai. Ia, o le maalia lao le mea. Au le i tufa ina atu le ta ilua se lau afe masaini. E le se lua se furuka la le mea le sing. $200,000 for each and every one of the 51 constituencies of Samoa. Tua ke ia. Kufa ku wilpaelo, kufa ku oi mo meo. Meo mea foi e mai leie pua. Kufa ku e masapelu, kufa ku meo. Meo salaloi foi e malua kolpamos wo. Ai fa mai e kufa mai ngā me, ai ngā mea. Ai sau la auli tu atu ma la unga atu. Ma whaile whata o to whoi lele le teimi o le tala. Ua onge ai kupito mai Israelu. Ai na o ai kupito la. O lo tele le mea ai ma le seito la o lo iai. Wasu e mea ai uma iai o Israelu ma isi nu o suria mai latu uma.
Saule launga lauli. Wo mai tangata. Tangata milionea mo mai mo lato whanua o mai matupe. Whaafoi o ia wharau. Ai alo whangia. Se I wha matu mai ni mea ai. Saulisi whai whe au launga iai. I le tā ua me o suo, ma me o piki, ma kolopā, ma me o wiri paelo iai. Mea launga le whai whe au. Ona whai atu lea o le tamo o Iosefa. I ona uso, ai maise to ngata I lo mai e. E fōa I mai o lātou whanua, I maua lava se whasi mea ai. O mai nā o ma ave suotosina, ma ave kolopā, ma ave mei. Ma watu ma whatu saito ia tau te o e toto. Wakum wasu. E whai akui ei, e whai mai e umin koko. Ngai fua mai a whea, ale la mako whioki o mō mole le whia ai. Ale matua matau. Tio ia mea na tū lai mai. Whe eiloa. Where's the rest of our $1 million? Ai whai atu laun. Ia la ko pisa mai ngai, ngā whakau whai mai fo e lei se kupe. O e whai kau le lei I ar kuskula whongo ngal ngā waku le ngā whai e tofu le whono whaavai. Mai la tau e whai tau ma mala malama le lei I ai le tula whono e lima teitai nā I le avatu le tupe ma lei. E waku kupe lisi au e o e whai wha lei ai ia me o ofisa ma mea pera. A waku o kufa le mea. The reason why I want to take you back down to memory lane because of this project, it is very important that we can see where it came and what happened at the time. Ina ia mana tua le lei le atunu. Le amatanga o nei mea. Ma le tae au le nei wo o mai ai whinanga le mata upulea. Na momosu le poloketi, ula le poloketi, a lewa watu tupe, they see it in cash. Watu te tonu o lato te unga tupe matuai fufula mai le account. Matuai te. Po whela ele pepelo le na whea tuila auli ma le tele o nei mau tupe o mau. Mana tua e o atu le ini tupe o iei. Ala le mele na whai. Ma fau whaunga fau. Whainga fau. Na o ai la uli ma le vaenga. A Samoa mai le tupe na o tū malo. Le ai se loun pa o se no ngā tupe na whaia. Ai wawa ai e tua papa stuiba le tō tele le rapi. E sole le wasau a toa le miliona mumua. Ia o lunga o social media ma la tō media fo le wha le tontonu mo whai mai le tala. Feo i mātou tupe, feo i ele mātou miliona. Saulu tala la uli ma le komiti, whaafoe o le tasi le miliona ma le minstao tinam te mai tai. Ustai o e ave tau te ngā tupe ma au tau whaamaumaunga e oe o kika le lei. Audit your report and your spending. Come back to us, to the steering committee and the Minister of Finance, and we'll give you some more money. Ka aka sole nei mea lela o mai le tai aole nei. Wa umatu lesi miliona, alu watu ma lesi miliona. O lea lava e whai ngata le miliona. Ia usi tō malo, o tufa inu ufo ia wheme o lato lisi nai, ele whai se whale. Ai o hewa ku lea ngu a whai le whongo ale, ku malo, ia o lisi piko, umawange lisi ngu, o ange lisi ngu, ai lei se whale. E tapu vai tasi i ai ia me whai ale tunu, ale tu malo.
A whawhiu a, ia whapena fo, i ona whawhiu atu le malo, mani mints tau tupe, e a watu. O loi na ua pa u le talo le tupe. Ma ua le whatutua i nei le te inga le sa whapito, i le control la lea, e se whainga malo like titi, minority government over the majority of the house. Not only la uli has 20, e a whapena fo i tu le epa, i lana sifuru ma le watu. Sifuru walu e pe sifuru ongo. Nale mena tupu. E ta ape, to e ta itasi, tesi ma le valu miliona ta la lea lava sa whai le teu ngā tupe whaapitoa e a ngai ei tupe na se ia maea le lei. Le whainga pālota, whaatasi ai ma le whaatautonga. Ma le pāsia ina o le tala o le tupe o le ngā ruenga au tū mua le nā le whainga malo fau o le pae inga sifuru ma le waru. Nā lal mena oie. Ia, o le la whaatalitali alu le lātou tasi, tesi ma le valu miliona na tāla le nā. I to tonu o leisi valu masina. A o le i yo o ina whaata oto atu le talo le tupe mo leisi. Tala whaatau o le tupe, tala whaapopo, tala au tū. Lua whelua sifurma le lima si o lua whelua sifurma le ono. Lua whelua fitu, lua whelua valu. And lua valu, lua iwa, tolu sifuru. Le lima tausanga le nao, leo umo na whaata oto mai ma fola le fala e le malo. Tua i tele ma lava tupe ma whai, ona whai ai le whaasoa a le atunu. Lea la wa whai bai nei. Tātou toi fōi i le whainga whaavai na whai e le whaatutua i le atua Samoa tasi a tali mai la uri mana malo le ai. E le masaisi o tau e toi papai le meo le tofi o le tei whono o le whono whaavai. Kere le kou karapelo ma le kou whaaleanga i le paulo keti a la le mea o tau maana na oai. E to e watu le tofinga i a te o tau. Se kou mea, se tau pepe, a whai o le polo keti a le malo, e te tau fōi o na iai ma involve le tangata le lei o le malo, e whaaso so le polo keti na, le ana o tau. Tau te whaatau tala mea. Tau te le kea, tau te whai mea tū la whai le anga whai mai, ma mea le malo. O me whai tele. Leala, wa matua i la ngona o tau si u fofonga ma le whi i le tōta mai ma le whiita. No, e nana liwa lauri, sui loa ma whainga whawai. Change those policies, change those protocols, conventions or whatsoever. Different way of doing things now. Te whaalongo i la wari. Wanki la ia. A toa le mea ai tau whi i lava. Te lau whakulor le big boss. No. No way, Jose. You will never smell the chairmanship again. It's not your baby. I leo se mea la po le whapito au ngafa po se mea whapito tangata po se tūlanga whapena. Lea i langa tū te whaleanga mea. Lea lau manatu e lole, te itai o le tunu. A whai o le pepea na whanau atu le manavo o le fast. E te tau fwoi lana whawhai lele, ma whawhai ngā ruenga ai, ia tangata o le fast. Lātou te tausia, maanga lele i le pepe lea. Nanga leo se pepe ala wali i le. Nā utou i lo lele ia wingo meo rungari. It is only natural. Ele alo falta ngata le ile pepe langa ile osanga pepe. O le pepe nga whanga u mai risi whawhingi. E sel kamau le pepe alela watu lai vai tama i la wari ia.
le pauna o le me fai. E fasi e la wari i le pepe. E anga i le pepe. E le suia le leile nepi ma le, te asusu le pepe. Wai atu whafonga le tunu. But these are metaphoric comparisons. Tako lai, whatustusa le le. Le ai ma se ese sanga. O le tamai titi lea na fufo atu i. Lea ua uma. Tau sanga mua sawa mata le le i tau wanga leanga le pepe. Ta lala me o koe whakangisi e ngei. Ko ke koe fia grandfather, koe fia grandmother i le pepe. Ua kau whawalea. Ua whai leanga i le pepe, whai atu lo ma le tamamatua e ona i le pepe. Enough is enough. Alo whai mai la o le whamsinonga. Yo, good luck. Yo, leo toi mana o le tamaro a maila na pepe. E tausi wha lelei. Matu atu iai. Ni tangata lelei e alo whamoni maanga lelei le pepe. Malato le abuse le pepe. Ia le nala ia. Tawai le tala. Tula EPA and HRPP heads to court for the chairmanship of the $1 million project. Good luck. Ai ko afsiri vel fam singo. Okay, lale anu fale ole. Ole ko wo mai mal ko sa vali le. Ai fam be wo fao wo mo musula wanga i mau ke share i le pepe. Il est pepe. O toi whamanatu mai i a tau. Le tatalo a Solomona le tupu i le ari. Io vai au. O te le whesiringia. Ma o wala au watu i a te oe. Eni a rio mani auro. Male ta mau a inga o le lalo langini. Tasi lava lo mana onga le atuai. Ua le anga lo nuu. Ua whainga tā lo nuu o Israel. O le loa pe whawhea. O na whaatonu lo nuu le atua. Nā o oe. E mapu iai matua iai. Wa uneina e tau fia o le tupu o lau ainga. O te ai o iatu i a te oe. O te le mana o lava i seisi lava mea. Vi inga, ta mau a inga, auro male a rio, ma whaamrianga ole ta mau a inga o le soifuanga nei. Pau a lea. O te ole atu i a te oe. I lau whau tautanga pa ia ma le mamalu ina ia fua i mai i a te au le poto ma le ata mai. O te whai ai le whaamsinonga, ami o tonu, mō tangata o lonu. Wama kua i ami o whiwheu ma le pā a, ma le vaonga tā. O sori ai le tulafono, ma le matau i lau o fio. Iale nā. Tala mara malama i le fōa i le atua i a Solomona. Le so o te tui nā tuai i a mandino ma mara malama o wala. O te tui nā tu le poto ma le ata mai e whai ai au whai unga. Mena lena whai. Tasi o whaamsinonga maua e o na tala o whawhine to o lua. Ua whanau leisi whawhine tu lou le whaafonga le atunu. Ai sau leisi whawhine ngā hoi le pepe le whawhine moni o na ia le pepe le. Ua watu luma o le whaamsinonga. Ua watu luma o le tupu.
ua whaalongo I whinaunga whawhine ne. Tau whao le pepe. Toso mai lesi whawhine, toso lesi whawhine vai, toso lesi whawhine limau. Ai mai tauina lava e le whawhine lo o tango atu lava e opo matau mawhai au mai le pepe, matangi au ewe. Na musui ai Solomona ina, nā te iloa le lei. Uinga o le tangata alofa. Uinga o le tangata e ona ia, le mea tō tino lea. Nā vane ai loa, mawhai le tonu a Solomona. Le palo a Solomona na whai, na te mate ia ai le tupua, mawhai ai le whai unga ami o tonu ma le wha maone. Se I mai le peru, te vai lua le pepe le o, le pepe la le le tuspaia, a le pepe la le o la uri I le wha msinonga e ave. O le pepe a le fast, o le tasi le miliona, tā la le poloketi. Au mai lo ma le pelu. Whai mai Solomona. A mai le pepe I, whakaki whaluma ili. Tala malama lama. Ai au toe au mai ina ia sila ma vava ai ma whaafafonga ma malama lama ma manino le atunu o. Ile mea le fia whai mea. Sa ula I ai le amatanga le mea. Le tasi le miliona poloketi a lele mo kwa I valusi ulu mo tua I whaalili I mo feita. Ina ua whai atu, ere koe iai sisi o koe papa I le pepe. O mai tangata moni o le ainga o le pepe, tausi le pepe, ma whaata moe, ma whaata whao, ma si I solo le pepe. Me lo solo mana. O le tonu o lua. O le atofu o lua ma le afa pepe. Se ilo ma le pelu a le tau whaafua le ta. E vai lua le pepe. E whai atu e whamel tala, le si whine maa nei ale nā. Mai maa ngai ale ngā, vai lua ma pepe masiki ngāsi, an kofuri o kanka maa. Alu lesi ma le ulu ma lima e lua. Ai alu lesi ma vai ma. Ma le ngō foi o le pepe. O ina. Na I loa ai e Solomona. Le tina moni ona ia le pepe ma lofa moni I le pepe. Ua tangi a wewe ma whaapa ui luma o le tupu. La wafio ngai le tupu. A e lofa mai. Aua ne I o le oti le pepe pe vai luaina. A ia mo moli le pepe lea. E ave tausi le whawhine leo umana o e vai lua le pepe. Umar keis. O le mea whale nae o iei le keis o le pepe leo le tasi le miliona tala. Se mea oko. Se mea oko. Ngā waku fo I le mea whai whaale lei, ma kausi whaale lei le mea ai ko ula I ai, ma ko woku si ai siaki ma whai ei mea ieo. Ele e whapitoa la sa utala I e na teitei whono le RPP ma whaipule. O tau uma. E au whia ai manisi fo io. O whaipule whawea vea o le itu fo io le whasla tau ma le whatutua I le atua. Sa mo o tasi a wai le fuatasi le mata aupulea. E tofu ai tu malo mo la tu teitai ma whaipule sa iai. Ma o la tau fo I whaale tonu sa iai. Ele mele na. Whamailo maltala ale tupu. I le whawhine lena mana o e vailu o le pepe alu ma le pepe le sivaenga uoki o le pepe aem. Mai ta ino inoi. Ta ino inoi pea tuu I meo le ngangana. Lata mai iona po nei tātou te mālama lama le lei ai.
I mea I o tala, o mea sa tutupu. Ma lea o fo i o le li whaola i o na so o le whao ngā ina o mea nei o whaata oto. Lea ngai lo loto le sa vali, ma le sila fia o mata upsili a le tua. Ana ngai le ia o ngā leo apostolo. Le ala le na o atuai le li whaola. I ona au so o mo na apostolo. I ngā ngana whaatusa tusa. O upu whaatusa tusa whaata oto. E whaingo fie ai o na maan malama o na au so o mawhaia whai unga. Pe a o e whai le lātou tala inga. Ia whai nuu umalava ma so o ia te uto. Ia le nālai. Toi aluala ia leo le whawhine. E ona ia moni lava le pepe. Ma avela na pepe. Whape na fo la le mele. Tulai mai nei lera bua vai. Bua vavai i le be le so na o ai se whaabisinonga. Ai ua whai. Ma vai su le mele a tu le epa ma limoni ma le HRPP. Ai mai se ai la ua nei tolua. Na li lilo mai ma ko whakatkali mo whaamsingonga. Oi. Ma gwele ko whawinga le vela ma ko woi ave le whaamsingonga. Everything will go to the court. Mingoi fwa le bea. Ma ko woi le whaamsingonga. Oi le ma gwele ko la whainga me lea. Le whaamamulua. Ki ngā o le kele me le kaunga o i le whaamsingonga. Ai wha mai ai o le kau whawhiwhi i so le kanka. A le la la o i o. Mai la o le whamsinonga. O tau sila la i ei. I le pepe lea na mana o le whawhine e kipirua. Ma le whawhine na mana o mai ave si au tamai tausi ma le nā whawhine. Awane i o le oti. Ma le pelu i si au tama. Apena le lei ale le tu lai mai nei. O le e kau oi ave le baka upule le whaamsingonga. A o lele fōlinga mai e tau whangu le whaamsingonga lea. I le a i awa lea fua i le whaamsingonga. A toi lupe ma le tō wha i le manu o le tuasivi. Ia tui loma. Ia le mea la le na, le la o iai, tātou tilo na, o mea ula ma mea maali ma mea e atangi ai. Le mea le luma ma le maasiasi ma le matanga. Au te tatalo, ia musuia la ufionga. I le tupufia la ufionga whamuina. Ma le toa valu o whaipule fau ia. Na utau malanga whatasi mai le maota whanu ma le pāle mene o Samoa ina ua mai o le whainga palota. Alofa le pāti. E to ono tu le epo ma li mongi mai la tau ia no mai. O e sa iai tono le maota. I le teimi o tuanai, i le tele o tausanga. And I must admit that HRPP, with its core values right from the start, according to the foundation and people that were there was a master plan that now is lost. Le wa fiu ni su epo feo ye le builder's blueprint o le master plan na ale wo solo malauti. Wo solo le ya malauli le mea na ma le toi au mai ai. Au muna la wo fiu le tup fia o e lava o le whianga inga mutalo le talando atu. O u fo i o le whianga inga i lau whionga. Le ala fo i le nā. O le ala lunga la lo. O tala o upu whai o malo. Mangase ngase o malo. E tu mau pēr le ava. I lo tā vāno nofo. Ta oto atu ai ina. Au o le whaatasina ina lau o whionga o le ta māmatua. I le ngata i le ngā ruenga le atua sa e tautua i ai. Ma ta se ai. Wa e fo i mai i whanua.
Ua sui a upenga o le taua. Ua ta oto I le fionga le tua. Ua e a apa I le ula fala. Ua e a apa I le to'o ma le launga o le fue le nā Samoa. Ua e a apa I mamalu sautua fafafa o ainga o langi soifua o mamalu o I tu malo. Ua fia fai lau tautua I upu fai o malo. Fa malo fai o le faiva I lau fionga I le tupu fia lau fionga I le faumuina. Ai aua ni whaatasi na ina lau whautanga ma lau whaato whala inga. Ona o mea whaaporokiki ma le tau ma whai peo nisi e u mau I le pule ma le tofi te tai. Ai mawhatia ai la ngona o tangata sa muli muli ai. Io. Alale nā watele nā whainga whawae o le tofi aina toi tofi whaalua whaatolu o se teitai o le hero pipi. E atangi ai ua matua mumusu e o ese. Ai o lau o fionga o lo I aile ki ma le tatala. E wha amatanga tanga ai. Noa no tanga ua matua ino noa maua istangata. Ia aua lava ne I toi mawhai o na tatala le whai tutoa. Lea ua tō tutu ai nei e leo leo le whai tutoa. They have become gatekeepers of HRPP and its leadership that is now in question. Ia. O upu nā o le lofa. O upu fo'i o le tima inga. E lea o ia e le apua ata mawhinga. Po le matapia fo'i le maneia. O le nā uta oto I nā. Le whātua whala inga. Ma le manino le leio o le whautanga. I lau fionga I le tupu fia. Ma le toa valu le nā. Le malu si anga le nā uta oto I nā. Lala le si mea. Alofa. Whasao le pati. Whai oe mo si taulanga. Ina ia mawhai. Ona toi whaale leia. Mo le anga I luma. Ia. O le tala atu le nā. Ma le nganga whaalwalo. Whawhitai le nei. Mai aso atoa sa tātou. Lau lua whesila whai ai. Mai lea songa fua sa ia o mai lea soa na na tau lunga le TANOA AVA I lea soa. Lea tua pule pule te tele. I lingi mai lou manuia ma. Whapena ona mai lua tutu sa ai so mātou manuia ma lea tunu. Manuia tele lea uwhinga luenga ma lea upofola pe a talaia fo I pui pui o malu malu tāpua I ma malu malu tatalo I lea soa tai hao. I whata whaitaulanga e fia I tawhai fio le lalulangi ai meise si o mātou atunu pele I Samoa. Fuafuanga ruanu mamao, le lupe a lua whalemana, lele watu. Talo whai, pe a te tea ma le tātu wali I teitai. Anga lele tua. Whafua loa le soifua ma whafoi, ma whaatumu ma yutu. Mai le langi le utu. Pe atoe taliu le whainga malanga I lea soa tai ao. Muli muli, mua au, matua au fo'i a ngelu o le langi. Ina ia awane I a whea e se tua o le ala. Le lato I le ea ma le lato I le ala ma le lato I le vasa. Lau o fionga I le li I pāle mia. O malio, I nei vai teimi pupu usa tātou mafutai. We were truly inspired by the magnetic of your soul and spirit and the love for Samoa. Not only here in New Zealand, but also in Samoa and the four corners of the world. Ia mātou te talo, tu ile muri papanga, se ile matila mapo le fala. Ai e alo, eu whaiva manaia. Ai taputapua I atu le atunu. O ai ngai fia. O ngā whai fia.
O le no, le tu malo, ma Samoa a toa. Ma ai ngai lua se fulu mon tupu. Dele o lo ta ape, batala whauto i tu e fio le larulangi. O lo lātou ta talo, ma tapua i mo whaiva. Ia, ma maon pēu langilang iamani lau me toli le savili. Ia, whapena fōi. Ni pēu langa vale. Ia, mani au fōi. Pēu langilang ia. Ia lo whamai le tua. I le malu o Samoa. I ona tulanga whalupe. Ai bongo te tele se yo, ai bongo iti whapea fōi. I ona ao se yo o i ona iu. Le tupulanga lalo vao o Samoa. O le a, le tiute, ma le tofi. Ua anga i ai le au unanga ma le tautua. Ia whamanuia le tua. Le o tātou te tai i Samoa. Me se fo le paremene ma le kāpeneta. Ia, maise lava. Na ia tātou whanau. Ia tele nei asu. Whapena foi, le tāpena tu mole. Sapati i le aso a tai au. A mangalo i se leo le au ona nei. Tātou whei loa i le aso ngafua. Ia tele le sapati i le aso a tai au. La tātou woe tā le pese le atau sa vea. O leu soe sa uia. Na o pau o se mea o moa. Whamanuia tuai malo whātufo i mō lau fionga le li pārmia. Ai maise lau mana mea. Le fionga i le whale tua i atu. Pea ma le no whālo. Ma le whainga malanga. Wa au muri au le tua i le aso tai au. Le atau sa vea, sa yuli, le urua i alii. Pese tāta ma le langi so alo. Al Harrington tu manu vao la vea. Fa soifuia ma ia manuia. Wow, le pongisa, fa apeo na puniti o le la. Wow, le langi. O le timu fo i e le muta. O fitilo na muenga. Wa tofai paloi mata. Fitilo fa i solo. Wa le tau ai lona loto. E uso e sauia. O le vai nulea e te tau mawhaina. Papu mai le pauno, le whaamalu lea ua e la ina, ia whaamali e ina, pau o se mea ua au maua ina. Whaalango mai, i lo utau au e te mapua. Langona le fia ai, se fulu se nese i whaalavai. A o se ato whanu, pela vai o se papa mafu. A mu ia la salo, wa file mulo na masalo salo. Se ia lo whamai, o lo uola wale mawhai. Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina. Papu mai le pauno, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au maua ina. Whaalango mai, i lo utau au e te mapua. Mafia was so ai le town langa o pia e la fo ina o ia o se tasi le no faina e masa e sai
O lava lava e le taina Puno masomali Le ese upu e fai mai Le uso e sauia O le vai nulea e te tau ma faina Kapu mai e le paono Le faa malu lea uma e laina Ia faa mali e ina Pau se mea ua o mawaina Faa lango lango mai Ilo utau au e te mapua Le uso e sauia O le vainu lea e te tau mawhaina Mapu mai e le paolo Le faa malu lea ua e laina Ia faa mali e ina Pau o se mea ua o mawaina Faa lango lango mai Ilo utau au e te mapua Faa lango lango mai Ilo utau au e te mapua Tata lo fatu Oh na oh Le ma fai se mo Toi fo in mai Le ma tonu lo ma fa fa Oh na oh Le ma fai se ai E o se moe A e manga te tele Sami lo loto O na o lo no no Ya o e lo loto O na o te mana o ia E lo mai O le pongai O sola manatu Ele misia o Lo fatu o tae Wa o mana o nia o Be ana ma fai na liu le tani Tu ma le au te ese le po O te iai ma o ele wo E mama te tele Ma sami lo loso O na o lo o na Ia o i lo loso O na o te mana o ia e lo mai O ele pongai Masami loloto Ona ola ona na Ya oe ilo uloto Ona O te mana o ia e lo mai O ele pongai
to atasi ma fau ngai wa sau tua lasi le lo fae mo oe wa pei o se mai awele lai se iangi mai si o le o e tafia falongo iai la upele ea o ofea o e iai Lalulangi pua o male manunu Wa sola le la fa sulu sulu Ungai o folingai Wa mo atu Be ana e la Talata mai Se kusia uma e fai mai La upele ea Wasili oe leva ai E moni ai o Solomona o vai e telele tineia le lofa e sole sami ma le au e fe tafeai Le timu ngai se ito mai Wa o ngala lai le fia inu mai Fai mai